kũvikĩa na kũleana na Matiang'i. Matiang'i Fred nĩ ũla nũnavikĩte nthĩnĩ wa ũmbano wa IEBC ya Jubilee, na vau ĩtina Kĩoni nĩwawetete kana ũsu nĩwe candidate woo. Na yu vena speculations kana nĩvatonya kwĩtha vena mwaanĩko nthĩnĩ wa atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei. Twĩ vaa nĩ kenda wĩsĩthĩa twaneenany'a kĩu, naku we mũsyaĩĩsya ũndavye wĩona atongoi aa nĩmekwĩkala makwatene na ũlũmu nginya ũsakũaninĩ wa 2027, nũndũ wethukĩĩsya Gachagua nũkwasya kana President Ruto nũkũthooa amwe ma atongoi, na mũno mũno nthĩnĩ wa by-election ĩla yũkĩte. Nĩtwonete atongoi elĩ ma DCP mai step down na maitangasa kana mo mayũkitĩa ivĩla ila maĩlĩte kwĩtha mayũkitĩa ũnyuvaninĩ ũla mũnini ũkĩte mweinĩ wa 11. Kwoou makũlyo maingĩ twĩtha twĩneena vaa na atongoi, naku we mũsyaĩĩsya, ketha wĩna ĩkũlyo ĩũlũ wa ũlũmu wa ngwatanĩo ĩno ya ũlei kana kĩndũ kyonthe kĩwanzanĩ kya kĩũteti ũkwĩw'a ũyenda kũkũlya, no ũkũlye atongoi, na ĩndĩ mawoni maku nĩkwĩtha ndiosa kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩle, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩ live nthĩnĩ wa YouTube na Facebook, na ĩndĩ tũatĩĩe ngalĩkonĩ isu. Na namba ya simũ nĩ 0113809775, na mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Tũlike vo nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kenda tũkolany'e mesa kwa ĩla twaĩlĩte ũkolany'a kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa na mwatũa nesa. Senator, ĩndĩ twĩ na syumwa kauta tũtonana, Jeff, twĩ na myei kauta tũtonana. And my brother Kidero wa ĩndĩ ambe kũlika ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Karibu sana. Atongoi aa nĩmaĩle kũũthokya ĩkũmbĩnĩ, nakwa ndiũthokya, na asyaĩĩsya mayũthokya. Wĩthwa ũmwe witũ, na walika ĩkũmbĩnĩ, ve mĩsakwa, na mĩsakwa yĩnthaa mũyo nũndũ wathi wa mĩthũna, wĩnthaa ũyenda kwĩsĩa ĩngĩ. Ũkuaa na kavasania, ũkathi ũkathũna ĩkathela, ũkesĩa ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ. Kwoou vaa vayũka vaa savalĩ ũmwe. Senator, karibu sana. Kethya mbaĩ ya Mũkamba twambĩĩe. Nĩ mũvea mũno Erastus, nenda ũthokya Kidero ĩkũmbĩnĩ mũthenya wa ũmũnthĩ ũkĩte kwitũ Makueni. Nĩ mũndũ mũnyanya, nĩ mũndũ mũĩ mũno. Kwoou nĩnĩsĩ nũndũ nĩwendete siasa, nũkwĩthwa aikyangĩa. Na ndyasya ndauma wĩthwa mũthingi. Kũya ngalĩko sya Kibwezi, kanisa ũmwe wa ABC, na nĩmamũkethya mũno. Nĩkw'o twĩ na Alambĩ, na twasyoka twesĩla o kũndũ na kũndũ. Ũmũnthĩ wĩthĩawa wĩ mũthenya wa syathĩ mbingĩ. Na kwondũ wa ũu andũ onthe nĩmambĩa nũke kũkethya na ndikethya mashambiki na asyaĩĩsya, na ĩndĩ twĩthwa na kĩvĩndĩ kĩseo. Ĩĩ, karibu sana. Ũsu nĩ senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Yes, my brother, karibu sana. Yes. Ĩkũmbĩnĩ. Nakwa Morris Wambua, kuma Kibwezi, Ũkamba wa Makueni. Eka nĩthokya Akamba, na asante Senator kwondũ wa ũnthokya ĩkũmbĩnĩ. Na asante also Erastus kwondũ wa ũnthokya vaa. It is my first time. Na nĩw'a nĩ na ũtanu nũndũ wa kwĩtha vaa ũmũnthĩ ũũ. Otherwise nĩ Maanzo nĩ senator wakwa kuma Makueni. And my friend. Na ĩndĩ, thank you very much. Kĩla eka tũ hope kana nĩtũkwĩtha na program nzeo. Karibu sana. Yes. Na ĩndĩ ũsu ũndũ wewa nĩ Doctor Morris Wambua, nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi. Na ĩndĩ, Jeff, karibu sana daktari. Nĩnamũkethya ethukĩĩsya ma Mũtongoi TV na vamwe na mashabiki monthe ma Mister Nzomo, ũla nĩmwĩkĩaa embarrassment nũndũ is like my son. Twambĩlĩlye kuma vaasa. E kamwana yu nĩwasavie mbee wakwa. Na it's a privilege kũshare the nini, kũshare the platform. Na ũla nĩmwĩtaa the future of Ukambani senator. Twĩ ndũũ teka kwĩthĩa nũndũ after siasa syũkaa syĩthela, lakini nĩnĩsĩ ndũũ yitũ ĩthĩaa yendee kwĩw'ana nesa. Karibu, Mister Wambua. Kwondũ mũmbĩsĩ, Doctor Jeff Kaluyu nĩ party leader wa Unified Change Party, UCP. Nĩ also mũtongoi wa Doctor Kaluyu Foundation, na tondũ mwĩsĩ nditiaa kwĩ identify kana nĩ candidate wa presidential candidate 2027, kwoou mwĩyũmbanĩsye ũsumbĩ wakwa ũla ũkĩte. Thank you. Na ĩndĩ nĩmwamanya atongoi makwa, yu wĩkũlya ĩkũlyo, etha wenda ũkũlya Jeff, wenda ũkũlya Morris, kana wenda ũkũlya Senator, ndũkambĩe ũsu wĩ vakuvĩ naku, kana ũla wĩ kũasa, kana ũsu wĩ katĩ, kũlya direct, nĩ kenda wĩsĩthya nĩwasũngĩĩka. Ĩkũmbĩ nĩtwĩkaa ũu, na ĩndĩ twĩmwĩsĩ mĩao ya ĩkũmbĩ, wakũna simũ ĩtheesya wasya wa TV na redio, na ĩndĩ watũma ũtũmani witũ, maũtũmani wĩna ndaĩa, ũtũmani ũte na kĩvũthya kwa atongoi aa me vaa na ala angĩ mate vaa, nũndũ ĩkũmbĩnĩ ya siasa, o tondũ ũkwĩw'a siasa, no nginya vakawetwa atongoi angĩ mate vaa, ĩndĩ mawetawa kwa ndaĩa, na wĩtũma ũtũmani pia ũya address atongoi asu, ũya address kwa ndaĩa. Na ĩndĩ ve maũneeni ngwenda twĩthukĩĩsye, na nĩ kenda wĩsĩthĩe twambĩĩa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, ve ũneeni wa mbee ũla ngwenda twambĩĩe naw'o, Director Madam Lois, wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya DCP, vamwe na, okay, sawa sawa. Na ĩndĩ ũneeni ũsu nĩngũnengwa, nĩwa wĩ namba kwĩtha wĩ ready, ĩndĩ nũkĩte kũwosa, ndanamba kũwosa, nenda twambĩĩa atongoi. Senator, twasisya ngwatanĩo ĩno yenyu ya United Opposition, nũndũ wĩthĩĩtwe vo na wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee, nĩkwĩthĩĩtwe na speculations kana vena mbatũka, vena mwalĩka nthĩnĩ wa atongoi aya. Na ĩndĩ mwalĩka ũsu wĩoneka mũno, na ũneeni ũsu ũnambĩĩe mũthenya ũũ na NDC ya Jubilee na NDC ya PLP. Na wasisya atongoi aingĩ ma ũlei, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Wamalwa, Mheshimiwa Muturi, asu manaĩ kũya NDC ya PLP. Naĩ namo. Naĩ namo na iku. Ĩkũlyo ĩngĩ andũ mayambĩa ũkũlya nĩkĩ NDC ya Jubilee, na Jubilee nĩ ĩthĩĩtwe yĩ part of opposition. Atongoi ao, aingwa we ũmwona Haji Kuu, Matiang'i nĩwona iku, Mheshimiwa Uhuru, na ĩndĩ speculation syambĩĩa. Senator no wĩkĩthĩsye ene nthĩ kana nũndũ twĩ awĩthaa maikoni, ve mwalĩka wĩvo nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno yenyu ya United Opposition, kana no strategy mũũtũmĩa kũĩkĩĩthya kana nĩmwaendeea na kwĩvanga nũndũ wa ũsakũani wa 2027? Ĩĩ, mbee, National Delegates Conference ya kyama ĩendee. Andũ ala maĩlĩte ĩntha vau nĩ amemba me kyama. Na yu mwamina ũvĩtũkĩthya resolution syenyu. Tena twĩ nũndũ wa katano ũkĩte vaa Uhuru Park. Ventha vausie ũndũ vausie 207. Members ma kyama kitũ mokĩte kwĩka National Delegates Conference. Na yu National Delegates Conference yathela, nĩw'o yu ũthokasya andũ ala mate ma kyama. Kwoou yu kĩla, ĩla Uhuru naendeesye National Delegates Conference ya Jubilee, nũnoonie nake Matiang'i nũnathoketw'e kw'o. Na methĩĩtwe maithũkũma na mũndũ wĩtawa Kioni. Nĩwĩsĩ nĩwe Secretary General wa kyama kĩu. Yes. Na ĩndĩ ndaneetambũlĩka kana akaneena. Mũno mũno nũtonya ĩthwa nookangie tene. Tenange. Kwĩ ĩvinda ĩla yu waĩlĩte ĩthwa atevika. Na nũnekalile aitũmana ũtũmani kana Mheshimiwa Kalonzo namũnenganie pole kũe kwa Martha Karua, naelesye kũloi, onakwa nĩone nyu, na nũnonie Mũtũrĩ ayasya, ntha ndwĩ naitũ vaa. Maanisya wĩ mwendu. Okay. Mbee, na kenda wĩthĩe Matiang'i nĩwamesya vinya. Ona vala Jubilee no kyama kĩnene kĩ ajumbe aingĩ, lakini no ajumbe elĩ manavikie mũkutanonĩ ũsu. Ala angĩ aingĩ nĩmooiwe nĩ UDA na mathi, matia kyama kyoo kya Jubilee na kyamba kũaanĩkana kũndũ kwĩlĩ. Ĩsĩ kyama kĩu kyu, ve ngalĩko ĩmwe ĩthwaa na Sabina Chege, neno ĩthwaa na, lakini ĩla yasindie na Uhuru, lakini ĩla yasindie kotinĩ nĩno ya Uhuru. Kwondũ vau, ũla ũnekĩkie nũnekĩkie na methwa ngalĩko ĩsu, lakini ũneeni wa Uhuru nũneewie kana nũnaisye, nĩnamũtavisye mũsumbĩ ũla wĩ vo yu, William Ruto, nũ. Ũtananeena mũno ũneeni wa Uhuru. Ngalĩko ĩsu ya ũlei, nĩwasya nesa Mũtũrĩ nũnaisye ũla wĩ vaa nĩ mwendu. Na ũsu nĩ one of the principles. Nĩ kũmaanisha kana ve na mwanĩko wĩvo. Ndikwĩa ũseo ũla wĩ vo yu Uhuru ĩla ũnaĩku. Yu keka ndaneekita silikalĩ, kana akalea kũna siasa sya ũvinzani ila tũkũnaa namo, tĩntha tĩnamanyie mai naitũ. Lakini mwene kyathĩ Uhuru wa Kenyatta nũnakũnie silikalĩ mũno. Kwoou Jubilee nginya aweta ila mbũi syake syooyĩtwe na maũndũ maingĩ, na asya nĩwatavisye Akenya. ũndũ kũkathi na nĩw'o kũilyĩ, vau momĩĩsye na kenda mevange ĩngĩ. Kwondũ wau, yu Uhuru nũnaseũvisye kĩndũ. Nĩkwĩkwata ĩvinda, Matiang'i amwe kw'a naendie London, na nekalaa ĩka communication na atongoi ala angĩ, na nengĩ United Opposition ĩkaũngamya mũndũ ũmwe ta presidential candidate. Na andũ ala me top nĩ vai vice president wa Kenya wa 10, na ve na deputy president wa Kenya wa kelĩ. Yu kwoou wasisya katika andũ asu ala me ĩũlũ vyũ nĩ Kalonzo. Na twĩna Natembeya vu, mũndũ mũvyũ mũno. Twĩna Eugene Wamalwa, twĩna Martha Karua, mũndũ ũtesa kwĩtĩkĩla corruption. Na mũndũ ũla ũkahakikisha kana andũ monthe ala mosete syĩndũ sya silikalĩ nĩmaitũnga matenda na matekwenda. Okay. Kwoou twĩna timu ndũmu mũno. Ũw'o wa w'o monthe nĩmawetete presidential candidate akeenda ũmwe. Na ĩla Mheshimiwa Kalonzo naĩ kĩseseni kĩmwe kya television, yes, nũnaisye yĩĩ nĩyo ĩvinda yakwa ya mwiso. Na enda ti yu ndikaũngama ĩngĩ. It is now or never. Ĩĩ, na kũlingana kũya Maikoni, nũndũ ninye ndũaa kũu. Na ndikwenda kumĩlya nthee ũũ yitũ kyondonĩ tene. Maũndũ maendee nesa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndalea kwĩthwa leveni. Na akethwa aũngye, ũkaũngamya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Ruto, Ruto enũka kwakya. Ũkaũngamya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Raila, Raila enũka kwakya. Ũkaũngamya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kalũyũ wĩ vaa tu. O mũthenya ũmwe, lakini ti 2027. Sina ndimina naku. Ndimina. Nĩ akili nzeo, kũu nĩtwaĩle kwĩsa ũmĩtũmĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ku seneta wĩminĩe nĩ kenda tũmĩtumane naku. Kavinda kala tũkwĩw'a atongoi ta SG wa Jubilee, Jeremiah Kioni, aineena nthĩnĩ wa kĩsese kĩngĩ, nũkwenda kũ allege kana Gachagua maybe nũkũthũkũma na President Ruto. At the same time, Gachagua nũkwoneka aineena yasya President nũseũvĩtye tũkyama tũngĩ, tũ wheelbarrow tũngĩ tũnini, tũmwe tũtune, tũngĩ twa green. Yu, vau nĩvo ũkũtwĩa kana Jubilee yonthe nĩ united opposition? Kanasya kana mũndũ ta Kioni we mwene ta mũndũ, nĩ mũnyanya wa tatũ nake mbunge. Mũndũ wĩ mathĩna make. Nũlilikana ve ĩvinda waĩ running mate wa Musalia. Na vala wakũnĩaa kula. Ndaamũkũnĩa kula. Na nĩwe running mate. Yaani kwa imagine running mate yaku kĩtuo kĩla ũkũnĩaa kula. Ona we mwene ndana ũkũnĩa. Na nĩwe running mate yaku ũsumbĩ. Yu, kũnda iloso serious. Kũu ti mũndũ wĩ ngũĩ mbingĩ, ũnona kũla umbĩte we mwene saa ii, ndamba ũkũkinya. Okay, Ndaragwa. Wĩla ũmwe wĩ Ndaragwa ndenũka. Nũndũ ku nĩ one term na nĩ DCP, na nĩ kũlũmu na nĩ kwa Gachagua, nĩ kwĩtawa kwa Wamunyoro. Okay, nĩtũũka kwaku ĩngĩ. Karibu sana tena, Morris. Asante. Twĩ vau kwa ũlũmu wa ngwatanĩo ĩno ya ũlei, woneka wĩ kĩthiminĩ, na wendee naw'o kĩthiminĩ, nĩw'a nũngũkũlya seneta kana no maĩkĩĩthĩsye ene nthĩ kana nĩmakwate, nũndũ wethukĩĩsya maũneeni ma kĩtaani, ũneeni ũsu no ngũthaũka vaa tũwĩw'e, lakini wethukĩĩsya ũneeni wa atongoi nũkwona atongoi amwe nĩ ta mena ũthyũ mũno mũno vaa kwa Gachagua na Matiang'i, nĩvekwoneka vena mwanĩko. Wasisya na metho maku nesa ma ũthũimi wa thũima, atongoi aa ma ngwatanĩo ya ũlei nĩmakwatene ũndũ mekwasya. Yu nĩwĩsĩ, oyu, kana kũtavya kana Kenyans oyu nĩ frustrated. Na frustration syo, ĩla hope yoo mekĩte katika opposition. Oyu opposition ĩla ĩvo. Wĩthĩa nĩmekĩte katika ka Kalonzo Musyoka, makeke katika unity ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, makeke katika unity ya Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i. Nũkwona yu? Na makekea that one unity isu pamwe na Uhuru Kenyatta na Jubilee yake. Pamwe. Yu, kĩla Maanzo, Mheshimiwa Maanzo wĩsĩ, nĩwĩsĩ nesa. Me united mĩthemba ĩsu. Yes. Onthe ve vamwe, Kenyans nĩmeũma trust mũno vyũ. Yes. There is big trust. And nĩvo ve hope ya ũnĩ. Nũkwona? And nĩvo ũkwona masisya out of them, ũla best suited wa kũthi na President Ruto come 2027 nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nũkwona yu, going by track record, ĩla ũũsisya ũndũ thĩ, no evaluate asyendo. But I can tell you, ũndũ ngwenda kũtavya nĩ kana, ũndũ andũ asu maendee na ũneenanga of late, maendee na kwĩkĩa Kenyans doubt kana kwa kweli andũ aa nĩmo ti ũtegemea 2027. Na nĩ Kenyans nĩmesĩ kana andũ asu maminda kwaanĩka vaini ou, maikosa ũsumbĩ. Maiko tool matũmĩa makosa ũsumbĩ. Okay. Na Mheshimiwa Maanzo ena experience yu, na nĩmũnenge heshima syonthe, ena experience yu kana mwanĩko wote ũla waaũka katika opposition. Nĩkyo kyatumie ona yĩĩ tũtesosinda kĩndũ. Nĩkyo tũtesovikia vau mbakĩkatĩ. Yu, etha nĩmekwenda nesa. The only option nĩ to unite and to remain together. Na metho me watertight. Mesĩ kana we are only going to have two horse races. Vevika vu. Mheshimiwa Kalonzo we akongama. Ũndũ waweta akongama. Lakini yu we nũkũmanya ũndũ ũkwĩkania katika force ila ũkaseũvya. But yu pala Akenya mai. Na no ũseo ngamĩte ũndũ nĩ democratic right. Lakini pala Akenya mai trust yo katika opposition yĩno. Nũndũ opposition ĩkũthi kũka na candidate ũla opposition ĩkaete. Pe ũndũ ĩ candidate yetsa kwete candidate ũkona andũ angĩ mambĩa kwĩkata kũ withdraw. So, trust yĩ vau for now, but must stick pamwe, lakini sentiments ila makwata ũneena neena va. Ona ũndũ, no ũndũ yu, ndwĩsĩ Mheshimiwa Maanzo nĩ no play party politics. Ekĩte leo mana kũweta kana masisye matukũ asu monthe veka mwanĩko. Yu Maanzo kĩla mwĩke bidii vamwe, mwĩte all the players, mu make sure mwa stick pamwe, mwĩ glued together. Ĩkaĩthya Kenya, mwĩkĩo wa Kenya si walũma vu. Thank you. Nĩtũkĩte issue ya ũndũ president ũkwete kana ũkũlikĩlĩla ngalĩko ya ũlei. Na ĩndĩ, Madam Lois, nĩkwatĩ ũneeni ũsu wĩ sawa, tũma vala ve Jeff tũke. Ti sawa sawa, ũneeni wa Gachagua na Matiang'i nĩnũkĩte vo. Thank you, Doctor Morris. Doctor Jeff, twĩneenea ĩũlũ wa 2027, nũwetete kana wĩ masavunĩ, na yu vaa vena United Opposition ala mekwasya mo nĩmakwatene. Na natata kwĩthukĩĩsya andũ aingĩ nĩmatangasie, Maraga no kwasya ekw'o, no kwĩtya Matiang'i nengĩ tyo ũsu, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Martha, Mheshimiwa Rigathi, mo nĩmawetete, ama United Opposition nĩmawetete. Nĩnĩw'e Karua yasya, mo kĩla ũmwe asell candidature yake, athoosye. Na yu we na angĩ mũkeentha kana nĩmũtangasĩte kwĩtha 11. Ndũkwona kũka kũũngama andũ aingĩ ta kũnenge chance the current president kwĩsaĩthĩa nĩwakwata ĩvinda ĩvũthũ ya kũvĩta kavinda kala Jeff mũkwĩtha mũũngamĩte Mheshimiwa Kalonzo, nũndũ Maanzo yasya Mheshimiwa Kalonzo nĩwaũngama kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ, na novo tũũneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo ya opposition. From where you sit, ta wĩ presidential candidate, ĩkũlyo ĩsu ya mbee ya kana mwaũngama mwĩ aingĩ, mũwona ta kwetha easy for president kũvĩta, na wasisya ngalĩko ĩngĩ wĩona kweli ũndũ mekwasya nĩmakwatene, nĩmakwatene. Mbee, nĩnengete ndaĩa opposition leaders monthe. Eka neke ũtũmĩa the word united, nũndũ isu nĩw'a nĩ makosa, na ve vandũ tũ step behind kidogo. But nĩnĩmanengete ndaĩa, na I think any of them no atw'ĩke president. Okay. Kĩla kĩvo nĩ ũla ũtonya kwĩtĩkĩlĩka nĩ andũ, nĩ Akenya kwĩanana na challenges ila syĩ vo, ma dreams moo kana ndoto syoo, na wĩkwatyo woo matonya kũwia va. Okay. Now, nĩ step back, makosa ala mekĩkie nĩ kenda vatw'ĩke ve united. Ĩndilikanasya ĩla twĩ high school, andũ mesemba konanĩ, mayasya, "Ĩĩ, nithyĩ tumĩte Ilovi, na mwaĩlĩte ũtũnenge ndaĩa andũ angĩ, ĩkalai oou." Yu ũndũ maĩlĩte kwĩka, na nĩw'o kĩtumi, na nĩnawĩtie kuma tene na nĩmũmbaatĩa, naisye it is too early to form alliances, especially in the beginning of the year. Nasya nĩ too early to make alliances, nũndũ siasa nĩ very dynamic, sisenzasya, na yu no wĩ embarrass, ũkwatanie na mũndũ, akathi akasenzi, ũkesa kwĩthĩa akwatĩe ũndũ ũngĩ. Okay. Ũndũ maĩlĩte kwĩka nĩ kũthokya all opposition leaders kana interested parties. Vate kwasya, "Ninye, na ũya, noya, noya, kwoou, nithyĩ opposition." Andũ angĩ mwĩ opposition inywe. Kwoou we ndinaũtĩla, lakini wĩasya onaku ĩla wathokiw'e. Maĩlĩte kwĩthĩa mathokisye everybody, onye, onanye, na andũ angĩ. Nĩ kenda mamanenge ndaĩa. As long as that invitation was not there, ndyaĩ vo, ĩmini andũ ano angĩ maimanenge ndaĩa nũndũ wa mesisya nĩ kyaũ wrong namo. Ũndũ kwĩkawa nzĩ sya nza, na nĩtwĩnanengete na Manzo ũndũ, you know, we had just a brief about the Washington, kũla nĩtembete na kũndũ kũngĩ. Yu mekaa ĩ, president nĩ we nĩ ũkũsemba. nũndũ nũkũdefend kĩvĩla kyake. So, ndena issue ya any competitor. Lakini ũmũnthĩ opposition ĩnindĩaa kana nthĩ sya nza kana developed countries. Maasya, if you're on opposition, ũkaitwĩke debate. Ũkaitũsisye ũla Akenya kana nthĩ ĩsu makwĩtĩkĩla mũndũ ũsu. Nyie nĩlĩkwe debate, nenda twĩke debate. Gachagua, na nĩnengete, eka nũndũ twĩ Ũkambanĩ, nĩnengete Kalonzo witũ o ndaĩa, na amanye nĩmũnengete ndaĩa. Ĩla nĩthĩaa nĩneena tough, ndĩthĩawa twĩlũngana mũsyĩ. Ithyonthe twĩ o timu ĩmwe. Na Matiang'i nĩsene nake, ningĩ ndamwĩta o US, you know, na Gachagua ndinakomana nake Portmore, nakwonie, metro area. Na naĩ very clear to him, namwĩa, endeesye nesa, lakini nyie ndi aligned to anybody. Na ithyĩ nĩtwĩw'anaa, o ũndũ nĩw'anaa na Maanzo, nĩ e katĩ ka Wiper, nĩ UCP, yu kĩmena nĩ kyake, you know, nĩ siasa tũmanza ũla mũseo. My point is, twaĩlĩte kwĩka debate nĩ kenda tũnenge Akenya chance to see ũla ũtonya kũ restore honor in the office of the president, na mũndũ ũla ũtonya ũtongosya na ala ũtonya ũmendeew'a. Yu na andũ asu maingĩ, nũndũ nyie ndikwona mayanthokya, maina plan kũneena ũla waw'o. Maasya, tũkaseũvya plan vaya mbee. Ona Mũkenya ethukĩĩsya mũndũ ũtena plan, na nyie nĩna seven point plan. Yu nenda tũ debate, tũ argue, tũ prosecute the case for the Kenyan people, nĩ kenda tweke kwasya ĩ, nĩ ngania, yu twendeesye masyĩtwa. Wĩ ready kũkwata mbau? Twasye, for example, Mheshimiwa Kalonzo nĩwe watw'ĩka. Yu nĩmwalika vamwe inyw'onthe. Ĩĩ, wĩ ready? Mũvika na Kenya. Yes, nĩkĩ mũndũ wa siasa, mũ leader, aĩlĩte ũnenge chance andũ angĩ matongosye, ethĩwa nĩwe ũtonya ũtongosya. Lakini yu kĩla kĩendee nĩ, nũndũ vai plan, kĩla kĩendee nĩ beauty contest. Nũndũ twĩsisya, nĩ Gachagua, vai kĩndũ kũnengane. Aya, nĩ Matiang'i, vai kĩndũ kũnengane. Kwoou, ethĩwa no beauty contest, ndilikuwa ũvo, nũndũ no kũwini. Nĩkenda ũmine. Nĩ kwonany'a kana President Ruto enda na yanya ĩseo kavinda kala kwĩlye ũkwĩlye. Ĩĩ, twa plani naĩ, andũ aa me opposition ma plani naĩ, nĩvaũthũka. Nũndũ it is a matter of numbers, na those numbers need, it is not just a matter of numbers, si need kwĩthĩa syĩ vamwe. Nĩ kenda syĩthĩe syĩ against. Yu nyie nakwata namba syakwa, Matiang'i, Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, akwata syake. Yu Ruto ndoovĩta nũndũ ena andũ make, kw'o ti mũndũ, is not easy, no organize it, and he will not take it lying down. So he has his own people. Kwoou nĩtwaĩlĩte kwamba kũnengane ndaĩa andũ ma opposition. Twĩsyoka twĩko debate ya ndaĩa, nĩnĩsĩ ngamĩsinda. Na then, yeah, I mean, that is true. Ninye namakũnie 10-0, ĩla ĩngĩ twe 2017, ti kũsomba yambe. So, nakũnie debate nzeo, na nyie tũyũka tũsiswe. Kenya ũmũnthĩ, my final point. Yenda, oh, very simple. Ana Gen Z mũndũ kwasya le Gen Z ati mekwo, nyie nĩ on the ground, nĩnĩsĩ. Gen Z ĩ need a fresh mind, and most Kenyans nĩmo makwenda. Menda mũndũ mpya, menda mũndũ ũte corruption, mũndũ ũtaaweta corruption ini, mũndũ ũte part of the cartels, na mũndũ willing to move forward. Yu ethĩwa nũkwatĩkana ku na nũkwĩtya kĩvĩla, nĩw'o kĩtumi nĩthĩaa na kyeva, nĩw'aa nĩ stressed about. Ethĩwa ndwĩ na plan, nĩ kyaũ ũkwĩtya? Ethĩwa ti o beauty contest, nakwa nĩngwenda kwĩthĩa beauty contest ĩsu, tũsisye ũla ũkũsinda. Thank you. Aya, nenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni, ũla ũneeni ngũwetaa. Nĩkwatya wĩ sawasawa, Madam Lois Muthama, director, nengelele ũneeni ũsu, nĩkwatya wasya wĩ sawasawa. Katwĩthukĩĩsye ũneeni wa Gachagua na wa Matiang'i. Getting elected as president is about political mobilization. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? Unajua mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. Because we are a democratic environment, no leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. There is never going to be a time we will not have differences of opinion, because look at the diversity of our country. And that diversity, even political diversity, is itself actually a huge plus for us. And from time to time, we will have differences of opinions, then arguments, then we will sit round the table and call each other together, speak to each other as brothers and sisters, resolve them, and identify the development challenges we have to face. Senator nĩwethukĩĩsye atongoi asu, na athaũke ũneeni ũsu nĩ kenda wĩsĩthya etha ve mũsyaĩĩsya ũtanaaĩw'a nĩweew'a nesa, nĩ kenda twĩeleane kĩla tũũneenea. Maũneeni asu elĩ, Gachagua kavinda kala ũkasya kana President yĩseũvaw'a nthĩnĩ wa boardroom, seũvaw'a ground. We no mobilize numbers nthĩnĩ wa United Opposition. Nũndũ yasya waĩle umaalũka yu mobilize numbers. Nĩ kũmaanisha kana ve andũ mekwetye kũthi va boardroom, makathi kũvangĩa maũndũ ma nini. Nĩvo yasya social media, kwĩkĩa visa the 6th. Ti kũmaanisha kana nũũsakũwa. Na kavinda kau nake nũkw'a Matiang'i asya, nĩ democratic process. Ĩno ya mawoni wĩsĩthya nĩwaneena kĩ, nakwa nĩnaneena kĩ, na ĩndĩ ĩtina tũkoka twĩeleanwe. What's going on? Kana chikanya kĩu Gachagua waweta nĩ kyaw'o. No mpaka ũkalika vala ve mwene nthĩ. No ũkatinda na mwene nthĩ. Tondũ ũnĩ maendete Kĩtui, na nĩkwatya ũnĩ opposition yonthe nĩ kũthi ngalĩko sya Kĩtui. Nũndũ tũtĩĩla kw'o. Na pe kĩu kĩtuma Mheshimiwa Gachagua aweta ũu nũneew'ie ayasya we ena kula milioni 6. Kana no amobilize kula milioni 6. Akoka asyo mesanĩ. Kwoou nake nũkwenda naitũ ethwa ta kyama kitũ kya Wiper, naitũ tũmobilize. Iinyiva milioni 4. Isu nĩ milioni 10. Nake Matiang'i kwake nĩ ngili 800. Aiete isu syake sya syĩ syonthe. Na nzĩa ĩmwe ya kũete syĩ syonthe nĩ kwĩthwa na kyama. Eka kwĩthwa e mũtũsye kyamanĩ kyeene. Nake Wamalwa na Natembeya. Namo maimobilize, na nĩwĩsĩ Trans Nzoia yĩ kula mbingĩ. Nalilikana Wamalwa na Natembeya ve ĩvinda manaĩ na mwaliko nũndũ wa party leadership. Nũndũ ũndũ ũmwe nĩwe party leader na ũla ũngĩ nĩwe deputy. Lakini nĩtũendee na ũneenany'a na timu ĩsu na kenda wĩthĩe kyama kyoo kyaete kũndũ ũmwe na nĩkĩendee nesa mũno Malava. Na katika andũ aa monthe, nĩtwonew'e Mũturi aiwetũ, vai mũndũ ũsyoka na ĩtina akona nesa vaa ve mwene nthĩ. Mwene nthĩ ena wĩkwatyo mũnene mũno ĩũlũ wa upinzani. Nũndũ mwene nthĩ nĩmũvinyĩĩe akavika mwiso. Na kwondũ wou, Matiang'i asya, kĩla mũndũ asya, ũka na namba, ũka na andũ. Ve ĩvinda Matiang'i wendekaa mũno na andũ ma Gen Z, lakini ĩtina wa kwĩka interview katika kĩvĩndĩ kĩmwe kya television, yes, mathamĩa kwa Maraga. Maraga onake ti mũndũ ũtonya kũvũthya, ena viewers aingĩ mũno. Kwoou ndatĩka ya mwiso no mpaka mũndũ w'onthe ũla ũkwĩtya kĩvĩla mekale nthĩ, masye, etha nĩtũkwenda kwĩnũkya Ruto, twĩmwĩnũkya ata? Na ĩla Matiang'i waĩ Kisii, auma America, na auma kw'o ooka ũkomana naitũ kwa Wamunyoro. Avika kwa Wamunyoro aisye, Akisii mamwĩie athi akathũkũme na Kalonzo na Wamunyoro. Yu kwoou no mpaka onake akamanya ethũkũma naũ. Okay. Na ethũkũmanga ata, na eũka na kyaũ. Eũka na kyaũ nũndũ ĩvinda yu aĩ interview ya kĩsese yu nĩwakũlw'e makũlyo maingĩ mũno. Akũlw'a nĩwe waĩ minister wa security. Kwĩ andũ meethĩawa Yala. Tũtavyei, meethĩawa Yala nĩkĩ? Kũu vaĩ makũlyo maingĩ na twenda kwasya kana kĩla kĩna vata nĩ upinzani ũthũkũme ĩmwe. Na ũyumya o mũndũ ũmwe akaũngame na Mheshimiwa Ruto. Okay. Morris, maũneeni asu wamethukĩĩsya ũtonya kwasya ata ĩũlũ wa ũlũmu wa ngwatanĩo ya ũlũmu? Ũndũ namethukĩĩsya ĩ, Mheshimiwa Gachagua e correct nũndũ waneena. Nĩkwĩthĩwa the issue nĩ numbers, nĩsyo syĩkwendeka. Na yu, according to me, na according to ũndũ we waneena, nĩ kana kĩla region yaĩle mobilize as many numbers as possible. Nĩ kana mũke mũkalye namba isu baadaye, ĩmũtũkĩthye one united opposition. United opposition ya w'o. Nĩ kana wĩthĩe nĩ mwa president candidate. But nenda kũtavya, ũkona yu Gachagua, ũkasya na million 6. Yu I wish keka kwitũ yu Ũkambanĩ twĩ na zeal ĩla yĩ na mbaĩ ila ingĩ ya kũmobilize Akamba. Vala twĩna problem, Mheshimiwa Manzo, nĩmũkwĩsa kũlika vo, mũmobilize andũ. Nĩkwĩthwa oyu andũonie ivanda syĩnenganwa secondary schools, andũ ala me form 4. Mona maloli maithiũka Rift Valley, angĩ maithiũka Central Kenya, maregister andũ na mayĩĩa andũ mose ivanda. Andũ ala matena card sya kula imelaa mĩsyĩ, onthe maetetwe nĩ kana mekata maregister ivanda. But kwitũ yuyu, tũkaneenea mathikonĩ, syamanĩ sya ngasyanĩ, ngona mwaitũ. Lakini vau ve nĩvo tũvalũka vandũ vangĩ, nyie nĩenda kũlya leaders ila sitũ syĩ Ũkamba. Ethwa nĩsyĩkwona itũ twĩ key players. Na that's the reason wona at times tũitharawa ta mbaĩ. Na twĩĩsa kũ afford kwĩsosyokeete kĩu. O Manzo amasyaisye. Aĩ, Kalonzo nzotw'ĩka nũkũi ekalw'e nthĩ ekĩthw'a interview. Kĩndũ kyu no mũthikĩrĩsye nalikana ngawa. Nũkwona? Ona Mheshimiwa Kalonzo nũkĩwetie yo. A former president, a former presidential candidate, mũndũ qualified, mũndũ wĩthĩtwe e minister wa education, akethwa e minister wa foreign affairs, myaka mingĩ na wĩna exposure, na akathĩwa e international peace negotiator, mũseo ũkethwa nĩ international envoy recognized in the region. Ti vaa Kenya. In the region. Ndaĩle kwĩsa kũtw'ĩka vandũ, kwĩsa kũtw'ĩka ti to qualify. Nũkũ subject vandũ tũmwe twana tweyo interview. Na even na verdict ya interview yoka kana ndanavĩta. Oh, kĩndũ kyu kĩtambĩw'ĩthisye wa mwingĩ mũno vyũ. So what we are saying nĩ kana atĩ, nĩ kana tũnengwe ndaĩa, we need numbers Ũkamba. Na vaĩle wĩthĩwa twĩ focus na twĩna target. Tũkasya atĩ Masakũ twĩ need namba siana ata sya kula. Ila syĩvo, andũ mate registered. Tũkasya Makueni twĩ need namba siana ata sya kula. Additional kula twĩ nasyo. Yes. Na Kitui twĩ need siana ata. Na Akamba ala angĩ me Nairobi, nĩkwĩthĩwa Nairobi twĩ number 2, na Mombasa twĩ number 1. Wĩsĩthĩa, ithyĩ including na kũu Kwale, Simbeli na Kilimbasi na wapi. Wĩthĩe ithyonthe tu andũ ala mekwĩtanĩw'a na ĩsyĩtwa ya Mũkamba nĩmatw'ĩka nesa. Yes. But over and above that, regional mindu ĩsu, leader wĩtw'ĩka nũtw'ĩka president, presidential candidate, waĩle kwĩthwa wĩna national outlook. Wĩthĩe besides mbaĩ ĩla yaku kũsupport yĩ yoka, tondũ tũweta. Whatever we are saying now, that is tribalism. Wĩthĩe ethwa ninyie, nũkũappeal katika mbaĩ ila ingĩ. Syonthe. Wĩthĩe nũkũappeal katika Kikuyu, katika Taita, katika Kalenjin, if you are going to be a presidential candidate. Ti wambe mobilize andũ ala maku. Nĩ kana no ngavila ĩĩ mobilize andũ ala mayo, na kavila ĩla ĩngĩ mobilize andũ. That is not nationhood, and that is, Mheshimiwa Manzo nĩ lawyer, will tell you that is also unconstitutional. Kwĩ kũu. Although this is now democracy, politics, ũndũ sikuna va Africa. But according to the constitution, kwĩ kũu, in itself, it is not right. Doctor Morris, wethukĩĩsya Gachagua, nũkwona ta maybe ta wĩna kĩvũthya kwa amwe ma atongoi me nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei, na kũlũ nũndũ easya ti kwĩkalaa boardroom, ti kũkũna visa social media, yes, ti kwĩkũtw'ĩkĩthya president. Mheshimiwa Gachagua kĩla kũneena, eneena kwonany'a kana ve andũ mate kwĩka good enough effort yo mobilize numbers. Kwoou angĩ katika this opposition ve andũ makĩte kwĩka lou, makĩtonengwa kĩvĩla. Mewe kĩvĩla kya mamũkya. Kana mwĩka lou ndi mobilize andũ. But let me tell you, anybody who wants to become a leader must be able to influence the major cities. Yu ta Mheshimiwa Kalonzo weka aĩkwĩtha aĩ influence Mombasa, is a major city. Na ena influence Nairobi, is a major city. Gachagua aĩkwĩtha aĩ influence Mombasa, is a major city. Na aĩ influence Mombasa, mbaĩ ũndũ ũsinda, ũtena influence in the two cities. Ona ũkekata. Kũu neni wa Gachagua, e right. E right, e right, kana ve andũ mekĩte ũkomea nthĩ, mesĩ, mekĩte kwĩsonengwa ũsumbĩ mewe tikiti ĩno, nĩwe our flag bearer. Ĩĩ. Na kĩu kĩ test ya unity ya opposition. Kĩu nĩ unity ya opposition, na vau nĩvo opposition valũkaa, na yu mũndũ ũngĩ kwĩthĩa na numbers, athi negotiate na Ruto, the other side. It is very easy, this politics can happen anywhere, anyhow. Ĩĩ. Kwa hiyo, iwe nĩ wathi negotiate na Ruto, alike vau, na anyway, tũisinda vu. But if they mean well for themselves, na maina maiendete mwene, na mena nationhood katikati yoo, kwĩthwa mena national outlook na ku unite, unity la kawaida is important. Thank you. Doctor Jeff. Gachagua, in terms of ũndũ, is right. Let me say, is obviously right. Waneenwa kĩndũ kyeneke, kana you cannot be, or just put a picture and be a president. That is an obvious fact. That's why I'm saying it's obviously right. Ti aĩ nĩ a strange fact, kana well intellectually manipulated to look right. Mathĩna ala nyie nĩ namo, again, nĩ the same. We are not saying, nũkwĩw'a tu, we are not even addressing mo mathĩna ma Kenya nĩ kyaũ, kĩndũ kĩtawa needs assessment. Mathĩna ma Kenya nĩ maũ? Mũndũ ũla ũkwenda ũtw'ĩka president, no mũvaka ũtw'ĩke president wĩna mũvango. Kwoou nĩngwĩtĩkĩlana na Manzo na Wambua that it's a matter of numbers. But I go beyond there. Nĩthi mbee wavu. No mũvaka wĩthĩe wĩna mũvango. So far my opponent, ti opponent, I think naendete kwĩ brand opposition of the opposition. Nũndũ onamo, akw'a andũ aa methĩaa ũkulanĩ, no aingĩ, ti ala mwasomaa namo, ti ala wonaa kĩla mũthenya. Maina excessive intellectual capacity mbee wa andũ angĩ. No andũ ala ma kawaida, kwoou no makorektiwe ĩla meka kĩndũ kĩtaĩlĩte kwĩthĩa kĩtaĩlĩte. Na kũkorekti andũ asu ndiũmini nũmena Gachagua, nũmena Matiang'i, nũmena Kalonzo. No, ethĩa opposition nĩkũtw'ĩka opposition yĩ maana, no mbaka methukĩanĩsye mamanye vala mothi wrong, vala mothi right nĩ va. Kĩndũ kĩla me wrong, dead wrong, maina mũvango. Nũndũ na makũlw'a makũkwa mayasya mũvango woo nĩ Ruto must go. Ũsu ũkatw'ĩkĩthya Ruto 6 o'clock in the morning. Ũkatw'ĩkĩthya Ruto president 6 o'clock in the morning. Nũndũ ethĩa wĩna mũvango na ndũũkĩa kũu defend, waĩlĩte ũumaalw'a ũndũ numaalĩkĩtye the seven point plan syakwa. Na nathi na ipreach o ũndũ Wambua ũkwasya waĩlĩte kwĩthĩa ũtonya kũthi kyaũ kũla andũ mai, actually nĩ senator nini, nĩ, we have nini, scholars, we are very specific on who said what. Nĩ Manzo wasya no mpaka wĩthĩe na ene nthĩ on the ground. Nyie nauma Kitui, nathika, nesĩla Kiringiti, nesĩla Meru, I mean, nesĩla Embu, nesĩla kwa Martha Karua Vunza, nathi mpaka Kerugoya, the biggest city. Kũ nĩkw'o nasyokie, nĩclimbĩte Mount Kenya, na ndyeethĩwa na resistance. There were people on the road, nĩna mũsafara wakwa, meni receive completely. Okay. So twaĩlĩte kwĩthĩa, yes, twĩ on the ground, lakini nũĩsĩ nayo on ground, ndakwĩka kwĩka just crowds. I was preaching my seven point plan na yeetĩkĩlĩka. Nasyoka Mombasa Changamwe, nathi naku Shanzu, na they agreed completely. Masya menda mũndũ fresh, mũndũ ũtena corruption, mũndũ ũte part of the cartels, na mũndũ wĩ ready kũ lead. Nyie nĩ ready kũ prosecute case yakwa. Nenda all the opposition twĩthĩe in a panel. Nĩwaweta kĩu, alafu nĩvo ngũkũlya, ndũkwona maybe the united opposition, ũndũ mekwĩyĩta ta strategy menayo meũtũmĩa ya kwasya twĩkoo twoneke vata twilio nĩ kana twambe ũthima nzeve ũndũ ithe. Ũkwona ta strategy ĩkũtũmĩka? Nyie mena ndavya strategy isu, well, therefore I must go on with my position ya nanena na Gen Z. Quite frankly, they have chosen UCP as the Gen Z party. Ekana na story sya mũndũ kũclaim. Kwasya Gen Z, twĩna Gen Z, the Gen Z will send them to polling station. Ekai, they have chosen an issue, I know how they have chosen it. Meenda mũndũ fresh who can, ũla ũtonya face Ruto. I know I can face Ruto in terms of debate. In terms of his qualification, tũi argue, tũyumana, lakini I know I can firmly argue, na aka argue, na I'll beat him on the debate part. So, meenda mũndũ fresh, and I think I'm that person. Mũndũ ũtena corruption file, I'm that person. Mũndũ ũte part of the cartel, and mũndũ from outside the system. Nĩw'o andũ makwenda, nĩmakolile ngũĩ, mekwenda ngũĩ, mekwenda syĩndũ ila sya kũsyokea, kũ recycle. But again, I respect all the opposition. Matiang'i, Gachagua, Kalonzo, no difference of opinion na ti enmity at all. Senator, nĩsyokete kwa ĩũlũ wa kĩĩ tũtwaĩĩsye. Watũsisya Gachagua nũkũteta mũno, na nĩtwonete ateti elĩ ma DCP mai step down ĩtina wa kũwetekana kana nĩmeetiwe State House, na ĩndĩ kwathi ũndũ kwendie na ma step down. Ndũkwona ũsu ta mũisyo mũno kwa ngwatanĩo ya ũlii twendete 2027? No, nũndũ twendete 2027 ateti aingĩ makeyumĩlya, twasye kwa ngelekany'o, kana nĩtũmĩe kwa ngelekany'o taku. Ateo kĩngelekany'o ĩndĩ syana nĩ make sense. Makueni wĩsa either wĩ popular na kyama kya Wiper, ũyenda kĩvĩla kya senator 2027. Na serikali yĩsisya, yona nũndũ senator vaa Maanzo yoneke serious kabisa. Ũyũ tũmũchote, tũmũchote, twĩkata tũmwĩsye ngalĩko ya kwitũ, na vanenganwe mwanya wa mũndũ ũngĩ wa silikalĩ asinde. Nũkwona kĩu ta kĩtonya kũapeni kwa ateti aingĩ ma ngalĩko ya ũlii ala maketha maũngamĩte ivĩla, nũndũ oyu nĩtwonie kĩ kya by-elections nĩ example nzeo. Mũteti wa DCP ayũka, ayũngama, ayĩtwa, ayĩwa, athũka, ayathũka, na wetekana nĩ kũnewa mbesa meũnewa. Ndũkwona twĩte 2027, kĩĩ ta kĩndũ kĩkwĩtha kĩ mũisyo mũno kwa ngwatanĩo ya ũlii, ateti ma ngwatanĩo ya ũlii, anini nginya anene. Eka nasye kana ũlei nũkwendekana mũno nĩ ene nthĩ. Na no mbaka mathũkũme me kĩndũ kĩmwe, na no mbaka mombany'e mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Na kĩndũ kĩmwe kĩnene vyũ ũlei waĩlĩte nthĩ ũtĩka saa ii. Mbee nĩ by-election ii siendee. Yes. Ila tũendee na kwĩyũmbanĩsya, ve ĩmwe ĩ vaa Masakũ, Mũmbũnĩ North. Kwĩ Magarini, kwĩ vaa Kajiado. Na nũndũ ithyĩ mũvango witũ ũvinzani, syama ii sya ũvinzani, tĩkesa ĩkĩa coalition ĩmwe nene wĩthĩe, tondũ kwaĩ National Rainbow Alliance, wĩthĩe nĩ kĩndũ kĩnene, na andũ matonya kũlika, na atongoi matonya kũthũkũma ĩmwe. Kalũyũ ethukya ũu ethĩa aũme asu nĩmasemba mũno. No oke akekala namo. Na itw'ĩka o minister wa strategy katika nthĩ ya Kenya, nĩw'a nĩ mũndũ wĩsĩ kũvangĩthya maũndũ. Na ndyĩsĩ kana siasa syĩ laisi ũu. Nũndũ mbee yu, ĩ silikalĩ nĩ ntheeu mũno. Kwoou mũndũ ũla ũkũka kũtw'ĩka mũsumbĩ no mpaka akwatĩĩwe mũno na andũ aingĩ, na kenda wĩthĩe nĩwavĩndũa ĩ economy. Na kwondũ wa ũu, kĩu Gachagua nũũweta nĩw'o. Na vau Matiang'i nũũweta nĩw'o. No mpaka tumĩle. Yu saa ii ũpinzani waĩlĩte nthokwa kũtetheesya kwosea andũ ivandĩ. No isyo kũitetheesya vyũ, kũmobilize vyũ andũ mose kula. Nũndũ nĩtwonie yu kuma kula ila sitangaasiwe nĩ ũnengane. Andũ ma mũika ti athangaau ũndũ manaĩ athangaau ĩvinda ya maandamano. Yu keka nĩmathangaa ũndũ manathangaaĩte ĩvinda ya maandamano, yu wĩthĩa nĩ vaseo mũno. Na wĩthĩa nĩtweeyũmbany'a, na nĩtweekasa, na 2027 ĩivika, wĩthĩa twĩ na vua syaingĩ vaa Kenya. Kwoou no mpaka ũvinzani ũkathũkũma mũno kĩla vandũ, na mũno mũno kũla mũndũ umĩte. Asũngũ masya, "Charity begins at home." Na Senator, ethĩwa nĩ kũla Matiang'i umĩte, ndienda ũmwona na andũ. Na of course, vinya wa silikalĩ kũlikĩlĩĩla ateti kwĩtwa State House. Kwĩwa we, kate step down. Ũyũ nĩ kenda mũteti wa silikalĩ akwate mwanya. Ũkona yu nĩkĩtonya kwĩsa kũvalany'a ũlei mũno. Nĩtanakyonie. Lakini nenda kwasya, andũ ti mo mũndũ ũmwe. Andũ nĩmatuĩte. Kwĩna mũndũ ũmwe akathi, ene nthĩ matiwa maũngamĩte. Ona andũ makathi yonthe, ene nthĩ mailea kũũngamya Mũkenya wa kwĩnũkya ũsumbĩ ũla wĩvo. Ũsumbĩ ũla wĩvo, wathi kwasisya Africa, nĩwonie ũndũ kũnekĩkie Malawi. President ũnaĩ mũndũ mwĩtĩkĩli mũno, nĩngomanĩte nake ĩvinda ĩmwe. Chakwera. Ona ũnaĩ pastor. Na andũ maĩ na wĩkwatyo mũno nake. Weethĩa serikali yake nĩyo yĩna corruption ĩla nene, kũndũ corruption yaĩsa kwĩthĩwa Malawi. Aya, nũnoonie Malawi, Botswana, kũe kwa we, Liberia, Liberia. Nigeria, Ghana, nthĩ itano iendie one term. Ĩ one term nĩ policy. Na kĩeleelo kĩnene thĩna wa Kenya. Kũ kidogo kidogo, ithe twa pinzani wala mekwasya one term ti agenda, nĩ agenda nene. Nĩ agenda nene mũno. Nũndũ thĩna wa Kenya nĩ Ruto. Vai thĩna ũngĩ Kenya. Ruto enũka ũkona Kenya yaseũva. Nũndũ nũekete andũ makoya. Nũseũvĩtye SHA ĩkathĩny'a andũ. Na nĩ kĩsomo, nũnaseũvisye kĩndũ kya university, kĩndũ kyaema vyũ. Vena syĩndũ mbingĩ syĩna thĩna. Na yu mũtongoi nĩ mũndũ wĩ mũimũ mũno. Yu no mpaka mũtongoi mwene akamba kwĩmba we atekwĩka ũfisadi, na kenda akwate. We yu na andũ meana twĩsĩ mekwĩka ũfisadi, na maĩte mbesa sya Kenya. No mũnthĩ me cabinet. Na DPP nĩyaleile kũmatwaa kotinĩ. Okay. Mewekwaniwe kana ina ĩkalae vau. Kũwasya thĩna wa Kenya nĩ Mũndũ ũmwe. No mũndũ ũmwe. Na wasya one term za policy. Mũndũ ũsu, ĩĩ, mũndũ ũsu ũkona enũka, ndĩseũva mĩtũkĩ mũno. Thank you. Doctor Morris, twĩ vu kwa silikalĩ kwoneka yĩ na kyaa nthĩnĩ wa opposition. Nĩnanengane ngelekany'o ya ateti asu. Wasisya nũkwona kĩu ta kĩtonya kwĩtha kĩ mũisyo mũno kwa opposition. Nũndũ twĩneenea opposition, twĩũneenea the top leaders peke yake. Kwĩna other leaders, ala me kũũ nthĩ, ala menda ivĩla sya MCA, MPs. Na nĩtwĩsĩ ivĩla isu syonthe matters. Nĩsĩ, definitely. Ĩla waweta kana silikalĩ ĩkwenda kũ influence elections, of course, nĩkĩ affect ya opposition. Especially ĩla ũtena mũsimamo mũlũmu. Ũkw'o nĩ vena maenda ũtongoinĩ mamwĩte na ĩno ũthiĩ ũtw'ĩke mũtongoi. Na vangĩ maenda ũtongoinĩ mamwĩte ta opportunists. That ma create a wave. Nĩ kana moneke kando, ma step down. Ona 2027, ve andũ aingĩ mũno mekũngama, mate serious kana nĩ make sure nĩ mekũngama. Menda kũngama mathreat, nĩ kana menda kũngama, nĩ kana mekata. Moneke kando nĩ their opponents. But yu kĩ, going by the by-elections, yes. Ũndũ ĩkũlyo yaku straightly, ũndũ waweta, nĩ vethaa ve mũisyo. Ĩla ya infiltrate, ya infiltrate. But I want to tell you something, kĩndũ kĩngĩ waneena va na wongela. It is not enough. Enough kwosa mũndũ na kũmũnenga mbesa. Ti we weka. Ene nthĩ meosa ũngĩ mamũnenga option ĩngĩ. Ndilikana ũlikana ĩvinda ĩla silikalĩ yalikĩile ũseneta waĩ wa kelĩ Kilonzo. Na ndilikana ũlikana story ĩsu. Na malikana ĩya change anything. Na maumisye Kilonzo na maete Kaloki. Professor Kaloki. Na mai mamũkambenisye mũno kũu kw'onthe, kwanza wethĩa mbesa ila ũtũmĩte nĩ mbingĩ mũno. Si silikalĩ ĩmũkambenisye mĩtĩ ya TNA, ndisĩ kana ũlikanaa. Na bado, so it doesn't change anything. Andũ nĩmo maamũa ũndũ mekwenda. Nĩkwona ĩla andũ mokie, basi Kethi nĩwe waetwe, na nĩmwamwingĩlĩa, mwamumya, mathamĩie, manengwa, maetewa Mutula Kilonzo, mathamĩie vala ve Mutula. Ndisĩ kana you get what I mean. Kũu it doesn't change perception ya andũ. Kũu ene nthĩ ona kana ona silikalĩ ona ĩka compromise. Paingwa these leaders, ona top leaders. Yes. Mwene nthĩ amũye nĩ wamũye. Mwene nthĩ, uamuzi wake ndalea kwa mũndũ vailye. But ndikũtavya yu, for example, yu, andũ ala makwete register oyu kulanĩ. Yes. Na ala manasigwa oyu, ala makwete register kula. Andũ asu nĩ andũ mena mentality na expectations mbingĩ, syĩ tofauti. Ti ũndũ ũmwe na andũ ala manaivu before. Therefore, andũ oyu nĩmambĩte kwĩmanya, na nĩmambĩte kwĩnoa. Na no mesĩ siasa ila syĩvo ti siasa sya kũma empower. Nĩ siasa sya matwĩkĩthya masikini. Oyu nĩmanavitile mana ya rũndũ. Nĩmovika na politics ila syĩ vaa, they are not politics of development. Sasa, nĩ politics of poverty creation ya ene nthĩ. That's why we have a lot of masses who are very poor na a few people who are very rich. Nĩw'o yu, despite kwĩtha ona i resources sya devolviwe. Nũkwona yu? Okay. Kĩu ene nthĩ nĩmekĩkata, nĩkĩmalikĩte akilinĩ. Kũna makambĩa kwĩthĩa me focused on their leader, on their wishes, on what they want to do. Wethĩa ũndũ silikalĩ yalikĩlĩlaa kana mũndũ ũngĩ alikĩlĩlaa, ko yo mata. Ĩ mata nũndũ mendata. Jeff, Doctor, twĩ vu kwa silikalĩ kwenda compromise some leaders. Wethukĩĩsya Doctor Morris vaa yasya, mwene nthĩ amũye nĩ wamũye, ona leaders maketha me compromise ata. Senator nake asya thĩna wa nthĩ nĩ mũndũ ũmwe, nake no enũkaa. Jeff, silikalĩ kũlikĩlĩĩla atongoi ala angĩ nĩ kenda mamamine vinya. Nenda kwasya overriding statement kana politics nĩ ĩthaũ. O ũndũ wonaa wĩthaũka soka. Nũkaia mũndũ waku vaaya on the wing, ve mũndũ ũla waĩlĩte kũ drive the ball kana striker, na ve ala me defense. Kwoou wĩkaa kũvanga, na mĩvangĩle ĩsu no ĩtumwe silikalĩ o ĩisinda. Nũndũ nĩ ĩthaũ. It is, the people need to know it's a sport. Na no mpaka ũvangĩthye syĩndũ syaku ũndũ waĩlĩte ũvangĩthya. Na nĩw'o, again, ngwasya opposition, na nĩnĩsĩ mũndũ mũĩ ta Senator Manzo, nũkwĩw'a ũndũ ngwasya, na nũngũyũmatavya, nũndũ nũkomanaa namo. Ndalea ũmatavya. Kũlea ũthokya andũ ala angĩ, na nĩwĩsĩ nalika ona TV, nalika kũndũ kũngĩ syĩndũ isu ngũweta. Na andũ no makũmanya. Ndũtonya kwa kũignore leaders ila ingĩ, no kasyu niwe leaders. Nĩ research scientist, ve ũndũ tũ approachea the problem. Needs assessment sya Kenya nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ mekwenda? Okay. Kenya mendo andũ aa atatũ, ana, atano. Kenya nĩmo makwenda. Na nĩmo menyuvie self-appointed opposition. Self-appointed. Nĩmo menyuvie. Andũ angĩ, Kenya nĩmo mamanyuvĩte, kana nĩmo menyuvĩte. Na is it about kũluta Ruto out? So, what is the vacuum if ifiliwa nĩ kyaũ? Nĩw'o ngũ insist, no mpaka ũke na mũvango. Ethĩa ndwĩ na mũvango, eka ũthaũkĩa Kenya akili. Kũneena ũla wa kweli. Ningĩ wenda ũsumbĩka wĩka ata? Ndikwenda ũmanye. Wĩsumbĩka wĩka ata? Nĩsĩ mantho nũngĩana nzeo. Nĩwĩsĩ ũndũ ngũenda na nũkũyũmatavya. No mpaka methĩe na mũvango, like now. Ũndũ nĩ namo. Kĩndũ kĩla kya kelĩ, twĩthĩe na debate. Nyie, etha twasye nĩ Kalonzo wasinda, kana ũkwendekana na andũ. I think, Doctor Jeff, ngamũsupport syĩndũ isu nĩwaweta. From the beginning. Wĩ ũnaweta syĩndũ isu. Ĩĩ. Na nũngũkũlya vaa kwa serikali kwa compromise. Tiwo ngũtavya again, it is a sport. Nũkũu no ĩtumwe serikali ĩsinda, nũndũ right now by elections syĩthĩaa si reflect what is the trend for 2027. Nĩyo ĩkũ reflect trend ya 2027, wave ĩ ngalĩko yĩva. So they are trying to pull the wave, ĩtw'ĩke nĩtũnasindie ona 2027 nĩtũkwĩka ata? Tũsinda. Nĩtũsinda. So isu yu ona maka manipulate, ĩkatw'ĩka andũ amwe nĩ ma drop na nĩmo mawini. Then they will show the wave Ruto e nthĩnĩ, ũkew'a Ruto two term. Nyie ndi wa two term na ndi wa one term, nĩ wa new term. Nũndũ nenda ũlika vo nĩ mũniu. So, manza ndũkekothe. Angĩ manogo term. Yes, so anyway, whatever the case, I am saying that nĩ sport. Na the sooner we realize that, serikali no ĩthaũka ĩthaũka ĩsu, na Ruto ndakavowe ngũĩ, nyie I have competed against Uhuru and Ruto. I've competed against Raila na Kalonzo. So this is not my first rodeo. Maybe Wambua ndesĩ, I was there in 2017. Na twasindana, na twecha. But the thing is that he is not a very simple guy to say he must go and he starts walking with feet. No, he must go with numbers. Na numbers must be that word they are using, united. Si vamwe. Na ite vamwe, then Ruto in the morning will win. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩtosoma maũtũmani maku na kwosa simũ ĩtina wa ndatĩka o nini, kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, mĩtandaonĩ yitũ, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩngwona mwĩ aingĩ mũno na nĩmwendee na ũtũma maũtũmani menyu, nĩngwĩtha ndimasoma. Na ĩndĩ namba ya simũ 0113809775. Kũu wathi ku tũma maũtũmani na mbĩa kwĩkĩa credit, nũndũ ĩtina wa ndatĩka syathi mũno 10, 13 vandũ vau twĩtha ndĩsyokethya ĩngĩ. Kwa oyu, nĩ kana tũendee nenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vano wa Mheshimiwa Deputy President Kithure Kindiki. Kwoou Madam Director Alois, tũnengelelye ũneeni wake Kindiki. Ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I've not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa. Niendelee, nisiendelee? Yeah, naenda kushikana na watu wengine hapo wa bure, watu ya matusi. Na yeye ni mtu muungwana. He's a good man. Decent man. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Kweli si kweli? Akuja tupangane namna hii, namna hii, kwa sababu mimi na yeye hakuna tofauti. Iko tofauti yangu na nyinyi? Iko tofauti ya hapa na pale? Si sisi yote ni dunia moja? Namna hii, namna hiyo. Ũsu nĩ Deputy President. Nĩkwatĩ nĩwakwatĩa aneenea. Nĩnĩsĩ aneenea Mheshimiwa Kalonzo. Aneenea Mheshimiwa Kalonzo. Na yu nĩvo twĩ vaa katika unity test ya opposition. Nĩvo tũkatĩkũlanie, serikali yoneka ndĩnesa give up kũmũmantha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka eoneka nĩ ta wĩyu mũno, ũkwendeka mũno nĩ both sides, nũndũ ngalĩko ya ũlei, nũnewie Gachagua ĩla ũnaĩ kũu Masakũ nũnatavisye Ruto kana wenda Kalonzo, ĩsila vala nĩ, ninye spokesperson wa cousins. Kũu Mheshimiwa Kalonzo nũkwoneka e mũndũ yu wa vata mũno nthĩnĩ wa masavu ano. Silikalĩ wona memwenda nĩkĩ? Memwendea kĩ? Nũndũ nani, Kindiki yasema ndanesa ũkw'a ngoo, no kũendeea na kũmũmantha. katika kula ii syũkĩte. Yu twasye ngalĩko ya silikalĩ. Twasye nĩwoosa, Ruto nĩwaũngama. Umĩte Rift Valley. Na deputy wake bado aĩ nthĩ o Kindiki. Yu na ODM yaĩlĩte kwosa kyaũ? Nĩvo ODM ĩkona. Aya, yu osa twasye Ruto nĩwaũngama. Na Raila akola siasa. Na vooswa Wanga. Yu nĩwĩsĩ elĩ maumĩte kasehemu kamwe ka nthĩ ya Kenya. Kwoou Mheshimiwa Kalonzo, nũndũ president na deputy, no mpaka mambalansi. Kwoou Mheshimiwa Kalonzo vala umĩte, akaũngama na Eugene, kana akaũngama na Natembeya, wĩthĩa nthĩ nĩ kwĩw'a kĩla kĩsio nĩ kĩkwĩw'a kĩkwĩkũnga mũno. Nũndũ andũ onthe matuma vau. Yu mũsumbĩ ndauma Ũkamba, na deputy wake ayuma Central. Kana mũsumbĩ akauma Central, na deputy atuma Ũkamba. Okay. No mpaka, yu kwoou, na ĩkũlyo nĩ, we Kindiki akaete kura syĩva kwa Ruto? Akaete ivo. Kwoou nĩkw'o mavikĩte vandũ makasya, na kenda tĩalany'e nthĩ kĩsiasa wĩthĩe nĩyalika nesa. No mpaka yu twĩthwe na Kalonzo. Kĩla mũndũ aĩke hesabu ũkethĩa vate Kalonzo, vati ũsumbĩ. Na yu kwondũ wa ũu nĩkyo kwĩw'a Kindiki vau mbee anaendete kwoo nũlikana ve ĩvinda tũnavingũiwe ovisi wa Wiper, Tharaka. Na yu va mbee wethĩa nĩ vaseo. Maithi va kelĩ, masya aiee nĩtathela, masemba. Na nĩwĩsĩ Mũtharaka na Mũkamba no kĩndũ kĩmwe. Wethĩa nĩ masemba, na o Kindiki anoka nasya, vaa mũikatata wete wa upinzani nĩ mũndũ onentha nũũ, onentha nĩtĩsyanĩw'e, onentha. Yu ũsu ũngĩ nũvĩndũkie. Na yu nasyoka State House anandia neewa vau, ũndũ waneena wake ta ananga. Mũndũ ũũ nĩtĩũmwenda. Lakini nakwa nenda kũmbatavya atĩ, Mheshimiwa Kalonzo nũneeneie. Naitũ tũmũneenea. Yĩĩ nĩyo ĩvinda yake ya mwiso. Na ethwa ndaũngama yu, nĩyonwa nĩvathela. Kwoou no aũngama, na nĩkyo twĩkĩĩte NDC Wakatano ũũ ũkĩte. Tĩmũtavĩsye ũu vaya Uhuru Park. Na kyama kitũ kĩimũvĩtũkĩthya ta presidential candidate. Kwanza we mwene nĩwaisye akenda ayumya ũneeni mũnene mũthenya ũsu. Ĩĩ. Kwĩ yo mwĩ ngalĩko sya Neteela nũkwona andũ ala meũka Uhuru Park ma kyama kya Wiper. Aingĩ mũno. Andũ nĩmeyũmbanĩtye kuma kĩla ngelekany'o. Kyama kya Wiper kĩ andũ aingĩ. Nĩnakomanie na imwana sya Somali, inokile kũmantha kũya Senate. Imwana mbingĩ mũno. Nasikũlya ndĩ kweli mwĩ serious, syambĩĩie tĩ serious vyũ. Na tienda, tikwenda, ti katika Gen Z, na tienda kũka NDC, na tienda noka tienda ũlika kyama kya Wiper. Tienda ũngama na kyama kya Wiper vaa Ilovi na kwitũ North Eastern. Na wasisya wĩtha nĩ tũmwana tũlũmu vyũ, twĩkasĩte, tũendee na ũmantha mbesa, na kana tũkekosa ũtongoi. Na makũlya mũkatongana na andũ ta Keinani, na andũ ta Avara Maalimu, mambĩa asu nĩmathelile. Nĩmendũkĩtie kwakya. Yu kwoou, ethukĩĩsya asu nĩ North Eastern. Wethukĩĩsya kĩla vandũ. Wasisya andũ kũndũ kwingĩ kũla kũnatũaa kwĩ kwa ODM. Nĩ kũnyaĩĩkanu. Wasisya Mombasa, yĩ na andũ aingĩ mũno maitũ. Okay. Na wasisya Akamba me oka, makĩtaa ũtalwa naĩ. Twĩ katika kaunti 13 Kenya. Itatũ ino syĩ vaa Masakũ, Kitui. Vaa ve ii sitũ. Aya, Ilovi, yĩ Akamba aingĩ. Kajiado, yĩ Akamba. Kiambu, yĩ Akamba kwĩsĩla Thika. Murang'a, yĩ Akamba. Isu nĩ mũonza. Tharaka kwĩ Akamba. Kirinyaga. Embu. Isu nĩ nyanya. Kirinyaga. Embu. Isu nĩ 10. Nĩtaweta kaingĩ, nĩ aya, Taita Taveta, 11. Kwale. Mombasa, 12. Kwale, 13. Ũwĩsilya na Kilifi. Yu wĩsilya, yu mbee Mũkamba akamba kwosa kula ku kw'onthe wĩkalaa. Na Akamba ala mekalaa ku matiũngamya ma MCA na matiũngamya ma MP. Nĩwĩsĩ ona mbaĩ ila ingĩ kuku nĩsiũtũsapoti mũno. Na mbaĩ ila ingĩ yu Mwĩkũyũ asya, ithyĩ tũikwenda kĩndũ. Mũkũyũ ũla wa kawaida wethukĩĩsya ground ĩno ya DCP ya Gachagua, wathi kũya kwa ground, wĩwa ithyĩ Kũyũ, andũ ma kĩĩmanĩ, tũtikwenda kĩndũ yu. Twenda ĩnũkya mũndũ ũya. Na yĩla mũnatũvuia ngũa, twĩ athei Mũkamba nĩwe ũnatũvuirie vula. Yu wathi mekwĩu, ũimekwĩa we, amũkai aume. Andĩkĩthyai andũ kula. Okay. Osai ivandĩ. Nĩtũmũnenga ũsumbĩ. Kwoou nĩw'o mbaĩ ya Mũkamba mbee wĩ valoi mũndũ ũla ũkwĩw'a Kĩkamba. Ethwa wĩna mũndũ wa mũika, mũtwae ose kula. Ethwa wĩna mũndũ, ambe osa kĩvandĩ. Ethwa wĩna mũndũ wĩna kĩvandĩ, ĩyumye. Enda wose kula. Na andũ Gen Z ũndũ inavyũvĩte. Ithyũve u. Tone syusĩanĩe iosa kula ũndũ inausĩanĩe iandamana. Ĩĩ, nũndũ twĩkaa maũvoo asu matukũ aa, ve mũthenya tũneekie andũ 10 Mwingi Central, ĩvinda ĩngĩ tweeka mũndũ ũmwe Matũngũlũ, nĩwe wĩyumĩlilye. Kũmaanisha kana ĩ turnout, na countrywide ĩ turnout yĩ nthĩ mũno. Kwoou andũ nĩmaĩte kwĩyumĩlya kwa wingĩ. Lakini nĩsĩ andũ aingĩ yu Kenya meteelaa nĩwene mũthenya wa mwiso. Wa mwiso. Kĩla laini ũkenda usĩe. Kũu tumĩla kwĩtĩ. Wĩw'e nĩ ta extend mũthenya ũngĩ, ta extend ũngĩ. Yo andũ maumĩla kwĩta na ũndekesa ĩve laini. Okay. Thank you, Senator. Moses. Twĩ vau ũneeninĩ wa Kindiki, twĩ nauma vau. Nĩwe atafanya namna hii, namna hii, namna hii, nĩwaendee na ũmantha Kalonzo. Nĩ kũmaanisha kana Kalonzo oyu nĩwe mũteti ũla Kenya wĩna value mũno, nũndũ watosi ũndũ ũkũmantha. Nĩ, of course, yenda ĩla mekwenda balance syĩndũ. Siasa nĩ ila mũndũ ũkwenda balance kĩndũ kĩlikana, ũndũ wewe Mheshimiwa Manzo weta. Then ũsiasa nĩ ũla ũtonya kũete the bigger influence vau. Na ũla ũtonya also kwĩtĩkĩlĩka. Tũteũvitha nĩ kana oyu Kalonzo nĩwĩtĩkĩlĩte ona e weka. E weka nĩwĩtĩkĩlĩkĩte Kenya yonthe. Nũndũ wa face yake, ũndũ na demeanor yake, ũndũ wĩnengete. Enengete demeanor, mũndũ ũte corrupt, nĩ mũndũ wa kanisa, nĩ mũndũ well behaved. Ndũsĩ kana ndũona ũndũ demeanor yake as a person. Yu that demeanor yu nĩyo andũ ala mekwenda. Nĩyo demeanor yake, nĩyo andũ mekwenda yu. Nĩwona yu. But, vala ngũtavya ala ve mindo nĩvo vaa yu. Yu aili nye ndonya kwasyo apakwa. Kũvikĩa vau vala Kalonzo ũvikĩte myaka yake na age yake na profile yake ĩla ũbiĩtĩte over time. Ngũtavye, yu ta mbaĩ kwĩsa kũoya mũndũ akavikĩa level ĩla yĩ Kalonzo. Ti laisi. Ũkethĩa no ũkwĩtie ũsumbĩ, na ũkethĩa Kenya no ĩkũrespond. Na ũkethĩa no kũneena, na ũkethĩa Kenya no ĩkwĩw'a. Na ũkethĩa no kũmantha nĩ other big players ta Ruto na Raila makamwĩa ũkatũmĩka. Ti laisi kũoya mũndũ ũmwe esovika that level. Ti laisi. Kũtavĩtye kweli. Ona ithyĩ Kalonzo ũla ũkuma vaa Ũkamba nĩtũkwĩkalanganga tũitũkatĩĩa mũndũ ũngĩ avike level ĩsu. Ndũkona kũvetha maybe Manzo ambĩe voya Ngai oyu amwĩkĩe muujiza. Wakwata, wakwambata ngavika level ĩsu. Ti laisi. Na kũmantha ilovia nũndũ no mpaka ethĩwe mali. Na kũmantha ilovia. Kĩla kĩngĩ kũtavya tu Kalonzo vau kũvikĩte level yake. Nĩ ndimwĩa athame. It is not be right athame ajoin mũndũ ũngĩ. Aiye. Kalonzo ti ũngame weka. Nũndũ Kalonzo avĩtya thĩ ti 2027. Kalonzo akongama president. Na Ũkamba wothe twaasya. Twĩkĩra mũndũ, twĩkala Manzo atwĩke president ĩ nĩndĩ. Twĩtĩla Kalonzo atwĩke president nĩndĩ. Na ndanamba ũlikwa mbee, ĩ opposition nini, bado ĩ chauni. Ĩ America. Ĩ America. Na yu ĩtũ tũtina Kalonzo, mũndũ kwĩkala New York. Na ivanga, no we twĩkwetye ta Akamba, ũkatwĩke president. Avuwa mwana ngona kũya kwitũ, ũvanga nĩwe mũtongoi ũla wa maendeleo, na endo ngavana, na ndekalaa kũu, ekalaa America. Au mesi mũtite kwenda, by the way, Kalonzo, ngũtavya, etho nũkwenda vaa, so, nũsio kũmũsĩ. Etho nũkwenda. Nũmbĩsĩ, ndikwenda kwĩsilya. Ai. Nĩthyũlũlũkanĩte. Aiye, thank you. Aiye, thank you, ndikwenda kũũtavya, thank you. I'm just telling you an example. Yes. You see, you must associate. Kalonzo nĩ associated na andũ. Nĩkyo kĩtumi ũkwona andũ mayĩkata. Mena that feeling. Nũkwona? Kwoou ndonya mwĩa nũndũ yake no yĩyoka. Yes. Avĩte 2027. Ndikwona Kalonzo ĩtwĩke nge president. Kusema tu kweli. But yu tũmũnenge yake, eka nake Kalonzo athi. A build yu networks nzeo. Anengetwe na build trust. Ticket ya opposition kana atanengetwe? Anengetwe ticket, anengetwe, akũthi. Amina kũũngama vai ũndũ ũngĩ makeka. Vai ũndũ ũngĩ makeka. Ĩla Kibaki waũngamie nĩw'o Raila waisye Kibaki tosha. Na yu, vai liu bado, pala twĩ na kasoro ke vandũ. Na kasoro kũu nĩko ngwenda twĩke atĩ. Ũkamba witũ, we are not doing proper advocacy ya e-registration ya kula. Vau nĩvo vala tũvalũkĩla. Na ve kũregister kula na kũkũna ikula. Wĩthĩa Akamba tu, for example, Makueni me andũ 110,000. 110,000. Makueni constituency. Wona andũ ala makũnie nĩ 55,000. Can you imagine? Nusu. Kwaisya nusu ya kula 55 nĩ sya amana, mainakũna. Na ve andũ registered. Kibwezi West, ĩna kula 70,000. Wona akũna 42,000. You see? Kwa imagine, isu ingĩ nusu, more than a half. Nĩ sya amana. Na mwenda Kalonzo atwĩke mũsumbĩ, pe ĩthau, pe ĩthau. Aya, so what we are saying nĩ kana atĩ, nakĩra kũnenga statistics nĩ kĩ numbers. Nĩ kwĩtha nĩ, that's why nĩ manaa numbers, nĩ patterns. Yes. Kwoou twĩ na maũndũ etweleeka. One, Kalonzo forge ahead, ndakasoke ĩtina. Number two, Tũtavye Akamba maitũ mokĩle makone namba. Nĩkwĩthwa, let me tell you, silikalĩ ĩno tũtonya ũlea ũsoveka round one, ũkasoveka round two. Na that's why the importance of numbers syĩ imataa mũno. Thank you. Nũkwona? Na Moses Kuria no nawetie kĩu. Asya kura sya 2027 iketha na runoff. Nĩtũetha na runoff. On a very serious note. Ĩ, nũndũ yu Kalonzo akaũngama, Raila akaũngama, na Ruto ayaũngama, nĩvatonya kwa 50 plus 1. Nĩvatonya kwa 50 plus 1. Lakini nũndũ yu kĩndero kwasya, nũndũ nĩw'o wĩsĩw'e. Nũkĩte kwaku, Jeff, eh? Ndiĩsĩ ĩla ũngama kĩvĩla, kana nũtũongelesye twa nĩmwĩkĩe nditipo. Tongele kĩndero vu mwiso na kenda mona kĩndero ikekiwe kĩvandĩnĩ. Yu vau nĩvo kwĩw'a kĩndero ayasya twose kula. Nũndũ 50 plus 1, kweli nĩyĩthwaa kula ĩmwe. Nĩyĩthwaa kula ĩmwe tu. Kula ĩmwe. Plus 1 nĩyĩthwaa kula ĩmwe. Mũkakovĩtĩa syatemana. 50 plus 1 yĩ kula ĩmwe. Na ĩsu ĩkaa wonda. Kula syonthe syasyokewa. Na yu yatw'ĩka nĩ ũsyokewa, andũ no mevangaa ĩngĩ. Okay. Na syenda itw'ĩka nĩ isyokewa, wĩthĩe Kalonzo nĩwe ĩmwe. Nĩwĩsĩ yu, ũkalea kũka ĩmwe. Nenge yu nĩwĩsĩ ndwĩthwaa kĩndũnĩ. Kũu ĩmwe nĩ ya vata mũno. Ĩĩ, ĩmwe nĩ ya vata nũndũ ethwa nĩ runoff, nũseo andũ makaelewa kĩu. Yu ethwa veũngamĩte Raila, na vakaũngama Kalonzo, na vakaũngama Ruto. Yu Ruto akoke ĩmwe ate na 50 plus 1. Nĩkyo isyokeawa na kenda ũngĩ aumĩe. Yu kwoou Kalonzo akoke ĩmwe. Ona ndoto nakwata 50 plus 1. Yu wĩw'a Ruto asya nakwa nĩnakola kwĩtya nĩ support Kalonzo. Nake Raila ayasya nĩ support Kalonzo. Yu ũla mũndũ ayũka na 99%. Thank you. Kwoou bado remain ana running mate ũla ũnaĩ nake. Ũ running mate ndavĩndũawa. Ndavĩndũawa. Thank you. Jeff. Shots fired. Ninashutiwa. Wewe ume Washington DC. First of all, nĩ kĩndũ kĩ that has no facts, nĩ baseless. You are here to, nĩ kĩndũ baseless kwasya nĩkalaa New York. Nĩwĩsĩ nĩnũkaa Ũkamba more than many people ala methĩawa vaa Ilovi. Vaa Ilovi. Yes, na Manzo nĩ ndũũ yakwa nĩwĩsĩ. Na nũthũkũmaa online. Oyo vaa Kenya, ũkethĩa thũkũma Washington. Nĩ, nyie nĩkaa ũthũkũma vaasanga mbee wa Ilovi. Tyaĩ nĩthĩaa nĩthũkũma kũndũ kũngĩ. Ngitĩ yakwa ĩtawa Tiger, ve ngũkũ ĩtawa Sofia, na ve masui mevu na mbũi yakwa ĩtawa Mwitu. So, nyie kwĩ kwakwa nĩ vaa, kĩla kĩvo nĩthũkũmaa international. Na nĩkwenda Akamba mamanya ũu, ngewa ya nĩkalaa New York, nĩnathũkũmie Wall Street, na ku andũ memanza, ku maendaa ũmanza wĩa, mekaa ũmanza. Nũĩsĩ akili yakwa ũndũ ĩthũkũmaa, wĩkaa ũmanza. Ũmũnthĩ makamanya kana wĩna value New York, meka kũkwĩsĩa makakũtwaa ku. O w'o vaa Kenya. Yu nĩw'o nyie nĩ sukulu ne sawasawa. Na nĩw'o ngwasya mũndũ ũla ũtonya kũũngama na Ruto, PhD to PhD, vate ngalali, vate kĩndũ. Na ũkĩsa kwĩthĩa nĩwĩsĩ at least Ruto ena mũvango, nakwa nĩna mũvango. Yu mũndũ ũte na mũvango ndesa kũargue na Ruto, nũndũ Ruto ena mũvango wake. Onetha sha ndiũthũkũma, at least we mũvango waku nĩ kyaũ? Kwoou nyie no nĩthi toe to toe. In 2027 ĩkethĩa PhD to PhD, ndĩsĩ ũndũ kũngĩ kũkethĩa kũvwana. But yu kwasya, isu isi about to respond to the shots, the friendly fire. No, no, it's not, it was a friendly fire. I had to respond to that. Okay. But ĩkũlyo yaku yĩ very, you know. Yes, nĩwethukĩĩsye ũneeni wa Kindiki, eh? Ĩĩ, Kindiki, nĩ ta yu, nĩwĩsĩ Kalonzo no ndũũ yakwa, we no nĩsene na Kalonzo. Kwoou, nũndũ e opposition, nĩnaĩlĩte kwĩthĩa no careful, tũikanangane vyũ. Nĩwĩsĩ, nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa tũiche o, you know, sometimes soft punches, wĩse kwĩthĩa opposition ndĩnaanangana. Na nĩtũvanĩte ũvoo ũsu nũvikie kũla kwĩ Manzo, na Manzo nũkũtwaa. Nĩmaĩlĩte kwete opposition vandũ vamwe, na maikakĩe kũ debate each other. It will be okay. Kalũyũ nĩngũ profess kana Kalonzo atw'ĩka nĩwethe nĩwaanũkwa, nyie ngamũsapoti. Ngethĩa no vaa ve Manzo. Manzo nĩwamanze vala nĩ akambeta o kũla kwĩ Kalonzo vai ũndũ. Nakwa natw'ĩka ninyie ngũ argue nesa, Akenya masye menda mũndũ fresh. Nĩĩtya kula Kalonzo. Kalonzo anenge kula yake. Nĩngũmwĩtĩsya vaa katika ĩkumbĩ ya siasa. Nĩngwĩtya kula ya Ruto. Nũndũ nĩnamew'athanisye me na Raila, nasya mathũkũme ĩmwe, nĩtye Ruto kula yake. Okay. Na Matiang'i na Gachagua mangũnĩe kula. Tyo mũndũ kwĩtya, maleo ngũnĩa no sasawa, lakini nĩneetye president kula, Manzo kula nĩnakwĩtya Wambua na Nzomo. Ona Kalonzo nĩnamwĩtya yake na Matiang'i na Gachagua. Nĩmeew'a. Kwoou nenda kula, like, at least 10 isu neetyo yu. Na ĩndĩ atongoi nenda twambe kwĩthukĩĩsya nake mwene nthĩ asya ata. Tũkesĩthya tũinena tũithyoka. Na by the way, nĩngwenda kwongela, ndikwenda Kalonzo afurahie mũno kana nũkwĩtwa ngalĩko ĩĩ na ngalĩko ĩno. Wo, ndikwenda atw'ĩke nũkwĩtwa kũya mũno. Yu mũndũ ũla mũkũkita nake akĩkwĩta ĩ, vo vandũ aĩlĩte kũũngama kĩndete, asye nũkwenda kĩndũ kyake, na ethi forward. Thank you. Mwanzo ndwĩw'a? Nĩnĩw'a. Aya, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vasongetwe ũu, nĩenda kũsisya maũtũmani menyu, ũndũ mũendee na ũmatũma, na ndiosa simũ. Nĩngwĩtha ndiosa simũ. Na twambĩĩe maũtũmani kwĩsĩla Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi Pato wa Mwani sana. Easya nĩona ũlei no ũkwĩsa ũvalaana kũu matangaase tene. Nũndũ etha ti Kalonzo, tũyĩsa ũkũnĩa mũndũ ũngĩ kura. Nĩmatũzoeie mũno. No Kalonzo, no election. Kalonzo tosha. Andũ ma Kitui twĩw'ĩte ũu na andũ ma Kitui twĩw'ĩte ũu na ndiũkũelewa. Lakini watũmĩa ndeto nthũku vau. Ndũnasya andũ ma Kitui, wasya tũmũndũ twa Kitui na ti ũseo. Nĩ wa Kitui. Twĩw'ĩte ũu. Twĩw'ĩte ũu. Nĩsyasya tũmũndũ twa Kitui yu. Twĩw'ĩte ũu. Ambĩke avu nthĩ. Ambĩke avu. Na ekĩa Kalũyũ, wona Kalũyũ. Ti kamũndũ nye. Kalũyũ ti kamũndũ. Mũtongoi Pato we no atũtavya na iwe. Gregory Muthama, good evening, Erastus. It seems this opposition may collapse soon. It's like everyone wants to be the leader of the opposition. Wajipange, wasije wakapangwa. Bosco, kijana mpole, easya Erastus, kwa kũlya Maanzo kana mo ta ngalĩko ya ũlei makethĩa kyathĩnĩ kya kwambĩĩa kwĩkĩwa kwa lami wa Emali ũkĩa wa kelĩ. Okay. Aha. Neewie atongoi ma silikalĩ mayasya ve na kyathĩ wa kelĩ. Hello, Erastus. Kũu Makima, Makima nĩ ngalĩko sya Mwea, Ũkamba wa Mwea, kũya kauntinĩ ya Embu. Twĩ kũmbĩnĩ sawa nesa kabisa, aũme asu maema ũkwatana makavalũka vesole tũmũndũ. No, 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 na makwatana, makwatane mũvaka mwiso. Na makwatana mũvaka mwiso, makenũkya Ruto kwakya tene. Kwoou structure ĩsu ĩvange nesa nĩ Makima vaa Baraka Market, kethĩa atongoi asu, na sana sana Senator Maanzo. Uliza Maanzo, hii mambo ya Raila akoaje kiafya? Enoch Mutua, and ũmũnthĩ nonie ODM yenda ku accuse Kalonzo Gachagua na atongoi ma opposition nũndũ wa ku spread false information. Nayo Wiper ya counter na valũa wĩ mũvyũ mũno wandĩkĩtwe nĩ Shakila Abdalla. Mayasya ODM yĩmantha relevance. Na ĩndĩ ndĩsĩ kana senator nĩwĩsĩ whereabouts sya Raila. Ũtw'ĩkie nza, na ĩndĩ ve visa noona ĩ ya mawĩa ũvĩtw'ĩka kana maũndũ make me sawa. Anyway, Anthony Musyoka, ngethesya atongoi asu, nawe ngũlĩlya ũsu ũmwĩta Kidero. Kidero, ũvwaa mũtula nĩkĩ? Kya kelĩ, ĩa Malile. Malile na ndevaa naku. Aya. Ndĩsĩ na Kidero nũvwaa mũtula. Ndinesa iwa mũvwaku mekala nthĩ va. Anyway, nũkũtũtavya. Christopher Mbaluto. Maanzo nĩ wĩ wokili, sũngĩa kĩla wakũlw'a. Ti wakũlw'a. Ngitĩ nĩ yaũ? Ũyasya ĩlea lĩu. Vai ngwatanĩo kwa ũlei no twene. Mũvĩsĩ. Ngewa ya interview, ũsu aneenea ngewa ya interview. Maraga may likely join opposition if they consolidate all votes in one basket. It will be a pure, non-chaotic term, one term. Should they divide, we may have a rerun, or President Ruto may have a liquid win. Watertight unity is the way. Following live from China. John Kamwele Mutinda, kethenya mũno ngalĩko sya China. Ũndũ waolwa nĩ Kĩkamba. We nĩwolwa nĩ Kĩkamba, wandĩka Kĩsũngũ. Anyway. Thĩna wa opposition nĩ Gachagua. Mũnuka mwingĩ mũno. Wangĩ aneena naye. Aneena tondũ President Ruto aneena ũmũnthĩ ngalĩko sya Meru. Asya watu wana mpango. Nginya atũmĩa word like wajinga. Senator Maanzo, twĩenda mũmanye ground yinĩte wathi wa Kalonzo tosha. Atongoi onthe ma opposition mamanye malea ũkwata ngũmbaũ yitũ Kalonzo mbau, Ruto akoosa ũsumbĩ ĩngĩ. Samson Musyoka. Ũsu ethaa ngalĩko sya Eastleigh Airbase. Ĩvinda ĩna Eastleigh na nolwae kũmantha mũtumĩa, ambĩĩe ngũmanthe. Kalonzo Tosha nĩ mũthengi wa Ngelenzi kuma Mĩw'anĩ Mwingĩ, Simon Mũthengi, Manzo, ongelwa sũva ũmwe. Ha? Onge sũva ũmwe wone ngo. Aiwe, ndi Charles Sylvester Malosi, Manzo enywa kofi. Na nĩwamina, Lois mwĩkĩe kofi ĩngĩ. Jackson Wanzila mwene Matiang'i atulie, nũndũ vai mũtĩ ũlĩselawa ĩũlũ. Matiang'i, ũsu yasya Matiang'i e nthĩ mũno. Eke kwambata ku ĩũlũ. Ethĩa nĩ mũtavya, ekai nĩ mũtavya Akamba. Mwoona mwalea kũtw'ĩĩka Kalonzo, nĩmwathela vyũ. Vai vandũ mũkaumĩlĩla ĩngĩ mwĩtũa mwĩ ngombo. Kĩveti kyasyaa ndia kĩlea kũmyongya. Ũsu etwa, atũmĩa nthimo ya Mũkamba, kĩthiia masave, masave, nĩkwatya wĩtawa ũu. Following ngalĩko sya kwa ndeke, kwa ndeke yĩva, Cornelius Makau. Nake nzomya ũtũmani waku, eka nzomya ũngĩ. Mwendwa Savi, Erastus Ketheka vamwe na atongoi asu angĩ. Yu raundi ĩno no nginya tũũngame na Mheshimiwa Kalonzo na tũimũtw'ĩĩka mũno. Gen Zs namo mayosa ivandĩ makwate kura nĩ kana tũmanye ũndũ namo me serious na change kĩĩ matindĩaa ũtũtavya, na Kalonzo ndakatete kwĩtĩkĩla namna hii, namna hii, namna hino. Ĩkũetwa nĩ nzamba ĩsu. MJ Kavaleku, nyie nĩ vaa ĩkũmbĩnĩ nĩ ngalĩko sya Athi River Slaughter, na mĩtambo yũkĩte nesa. Thank you. Samuel Mbuthi Njeru, Erastus, ngethi sya atongoi asu mũno. Opposition doesn't have an option but to stay united, since wananchi are banking on them. SKM is the automatic presidential candidate, mature, educated, experienced, former VP, connected worldwide, with zero record on corruption. He is attractive across all generations. On the other hand, Matiang'i brings the Gen Z vote in the basket, together with Maraga. Riggy G will be the kingmaker, mobilizer par excellence, and the only one to counter Hustler head on until 2027. Natembeya brings the needed Luhya nation to the matrix. With this unity, we are assured of repeat of 2002 landslide victory come 2027. But these leaders should resist hii mambo ya kupewa pesa na serikali. Also ask Manzo to comment on the future of ODM going forward and also remind Gen Z wachukue kura. Steve Kainya, Erastus, nĩnalike kũmbĩnĩ, one term nĩ constant na no policy, na no policy, na no policy. Oh, yasya one term nĩ constant na nĩ policy. I support Manzo sana. Mũna ũsu wĩtawa Steve Kainya, wĩthaa vaa Massmart. Massmart vaa mwalikĩla. Mũna ũsu nĩwe nendaa kũka ũkandeea kĩw'ũ. Nĩnũsangaa kĩw'ũ mũno. Samson Musyoka, DP Kindiki amanye akwete kũkũnĩa ngũmbaũ yitũ Kalonzo malewe, na nowe ũkamenũkya 2027. Easya Kindiki eko campaign ya Kalonzo. Nzioki Lua easya ngwatanĩo ya ũlei ve ũndũ malonza mũno ũkethĩa no vala mavĩtĩla makatia makũnĩa Ruto kura, nũndũ kwa woni wakwa kura nĩ siri. Mesũvĩe mũno. Nĩnonie vandũ Gachagua ũnaendie aneena wethĩa wote two term Ruto. Kwoou siasa nĩ game. Oh. Nene akakilili nonie na kũka kwa Kajiado kaitembea kũu mitandaoni. Salimia hao viongozi, tell Manzo to tell Kalonzo to wake up and show seriousness because whatever they are doing is wastage of time. Gachagua can't and will never be a president. Out of the several men in that team of opposition, he is the only man who can be a president, followed by Matiang'i, but the rest, hapo hakuna kitu. Ũsu yasya Kalonzo no ũtonya kũtw'ĩka president. Tell Manzo waache kuzunguka sehemu moja tu, Ukambani, Mlima, kwani si watembee sehemu zingine, watatembea huko lini? Okay. Ma, ũsu wĩtawa tende we, wĩtawa producer Timo. Okay, producer Timo, asanti. Nĩnasoma ũtũmani waku, eka nĩkĩle Joseph Njomo ngalĩko sya Mombasa, Chuda 001, easya nĩmũkethye mũno. Nake Samson ũmũnthĩ watũma maũtũmani maingĩ nĩ mũvea. Samuel ya Wakamba twose kula kwa wingĩ mpaka 50 plus 2. Listening from Ndalũnĩ Mwingĩ. Kalũyũ. We, katambwa kana nosu. Serikali ya Kalonzo itakuwa ya kila mtu, sio ya ukabila. Gotea Mheshimiwa Manzo sana. Roxae John easya salimia Senator Manzo na umsho namtambua sana, alafu mwambie Kalũyũ ajiunge na opposition. Kalũyũ we wolike opposition. Aya, nĩnthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya ngalĩkonĩ ya YouTube. Na ũndũ wa masaa nenda twananie maũndũ nĩkenda wĩse ĩthĩa. Yu ndiuma Facebook, eka nĩthi YouTube. Nĩsembe kwa 2 3 4 1 5, na ĩndĩ ĩtina ndiwĩsa ĩthĩa nĩnoosa simũ syenyu vaa YouTube vaa. Maũtũmanie maingĩ mũno. Asante sana. Josephat Kyalo, thĩna ũsu nũthĩnĩkĩiwe. Sawa sawa. Okay. Aya, okay, okay, okay. Kĩu, maũtũmani asu mwĩtũmĩte tene. Kwoou kĩu nĩkĩthĩnĩkĩiwe, maũndũ me sawa. Bas, ithyĩ twĩ o vaa twĩmwĩloele na nyanya wa Kunandu na Hussein na Mohamed, na nĩ mũvea nũndũ wa kũete Manzo. Asante. O Fred wa Juma anambĩie, Manzo ũmũnthĩ nĩ mũete. Fred ethaa ngalĩko sya Garissa. Tech Savvy Digital Solutions yasya kama Rigathi ndiye atapewa flag bearer wa opposition, Manzo mamanye Ruto akasyoka tena, hata hizi courts wanaweza ambiwa na executive in quotes, wanaweza ambiwa na executive, in brackets, corruption, wamwache arun to divide the votes. Oh, measya silikalĩ no ĩtavye nini, Gachagua arani. No ĩtavye koti, malo Gachagua arani nĩ kenda kula syaanĩke. Joseph Mwendwa, andũ no mavumo, Karua nĩwatetheeisye Kibaki kũya kura second term. Geoffrey Kyalo, watching from South Sudan. South Sudan. Gentlemen, this opposition is so clueless such that they will give President Ruto a very easy time to win 2027. Whether it's Kalonzo or Matiang'i, they will be squeezed. Kenya, South Sudan. Stevenson Kimeu, the only option ni remain united to meet Ruto clean sweep first round. O yasya aa mekale makwatene. Steve Vundi, Jeff, bro, ache hiyo kiti ni moto sana. Augustine Kavivia, Fedha, Nairobi, Kenya, mitambo yũkĩte nesa, kethĩa atongoi asu mũno. Na ĩndĩ mũndũ ũnwĩtwa Pius Mumo, haya Rasas, kweli Kenya kwĩ ũlei. Wani Gachagua is better. Ndĩsĩ ndaandĩka better kana nĩ bitter. Lakini wasya wani Gachagua is better. Wandĩkĩte na ndinamanya wĩmaanisha ata. Aya, nende nominũkĩlya maũtũmani kauta vano. Humphrey Karani yasya, we team two terms, trust in Ruto and he will win 2027 so easily. KBB. Ũsu yasya moni ke kumi bila break. Musyoka, Ruto fired John Mativo and has no shame to talk to Kambas, replacing him with a Kalenjin. Okay. Kalonzo tosha 2027. Ũsu etawa Onesimus Kalisa. Touch Life Media. Mwendee nesa Erastus Kidero, nowe ũkwĩsa kũokoa Makueni, onake Maanzo nĩ ngũsĩ. Mutula ekĩte ũnenga Kidero kĩvĩla. Ekĩte kũnenga Kidero kĩvĩla nũndũ nĩwemiwe nĩ Makueni. Aya. Kidero ndĩsĩ kana nĩwĩsĩ ũtangaza nũkwĩte kĩvĩla kya ũngavana Makueni. Gachagua is good, the bad one is Uhuru Raila. Babu Owino, Sifuna and Young Tax wanasema Kalonzo. Ndanu Manzi, Ndanu Kalonzo, yasya Kalonzo tosha. Kalonzo tosha, hakuna mwingine. Shamtrak Muthui. Aya, maũtũmani atatũ oka ma YouTube, kenda nĩthi kwa 2 3 4 1 5, naona masaa masonga mũno. Ateo ũmũnthĩ twambĩa twĩ aselee kidogo, lakini nĩtũũsukuma nũndũ twambĩa twĩ aselee kidogo, lakini ni sawa sawa. Kalonzo tosha, Matiang'i is just government project. Titus Musila wa mũthya, yasya, hi Erastus, tavya Kalũyũ ajaribu MCA. mbee wa kwĩtya kĩvĩla kya president. Justus Daniel, Rasta, salimika sana na wĩtinĩa manzo mũno. Vaa Wote, Bekis. No, no, no Kalonzo tosha. Tũikwenda mamũkwate. Ai, oh, easya, mumaale kaunti ila ingĩ, mũthi mũkamanthĩe Mheshimiwa Kalonzo kura. Hey, maũtũmanie maingĩ vaa. By the way, Kalonzo is gaining momentum in social media sana. Majority want Kalonzo. John Mutinda, John Nzuka, please, Wakamba wote waongee na sauti moja na waunge mkono Kalonzo kwa sababu mũndũ nũndũ avia, ndinakwatya ũu ndwasya. Saa ingĩ mwĩsaa ũmbandĩkĩa message imwe vaa wĩsa ona ziũmanyĩka na mwĩasya ata. Yu nĩenda ũsoma maũtũmani ma 23915, na ndiosa simũ 23915, na ndiosa simũ kwa mĩtũkĩ. Nũndũ nĩona masaa maitũ vaa masembete, but no nginya tũsome maũtũmani. Congratulations, Mister Manzo. Tell them upinzani mko pamoja. Watu kama Matiang'i ni kura wameenda kutafuta, but tuko na wao bado. Mutunga kuma Mbooni. Nĩ ya kĩla kuma yĩ Mbondo, Kathos, atongoi asu nĩnamakethya na Manzo ĩngĩ nĩ senator, eh? Kwati ũũ nĩ, ũsu nĩ mũtũi waku. Yĩ Mbondo. Ngũlilye Manzo mena mũvango mwaũ ũndũ wa Asomali ngalĩko sya Isilii, Mwania Pius Kimutu wa Machakos, eh? Nĩkwatie ũsu ekũlya kana nĩmũthi kwĩvaasya asu. Mimi ni Jackie from Mwea Gategi. Lois mũtũi waku ti ũyũ? Gategi ĩ Mwea. Director wakwa aumĩte Gategi. Kũya kaunti-inĩ ya Embu. Wona Akamba ũndũ maingĩvĩte. Yangu ni kusema Manzo aongeleshe Kalonzo asije kusikiza Kindiki hata akiambiwa nini. Watavw'a nĩ Jackie kuma Gategi. Atongoi matavye kana Kalonzo nĩwe wĩna experience ya kũform ya no more, no less, nĩ pain ĩthekethinĩ, ĩthekethinĩ Ũkamba wĩ kati Masakũ. Kalonzo tosha nĩ Kakũlĩ mũsya wa mũsũkĩnĩ Mwingĩ. Andũ ma Mwingĩ ũmũnthĩ mũkĩte nesa mũno, asante. Erastus, mambo vipi? Kibwezi tunasema Ruto nyumbani. Alafu, hebu uliza Manzo, Kalonzo anasema atapeperusha bendera ya urais. Alafu, Matiang'i anasema atakuwa anapeperusha bendera ya urais. Sasa hapo itakuwa aje? Alafu Kibwezi tunapata MP wa chama cha Wiper ni yule Felix kutoka Chaani. Kuzia kuone kana nĩ mũkũũngamya mũno kwa lwezu. Mũtongoi TV Erastus kethĩa atongoi asu mũno nĩasya kana upinzani makwatana ou Ruto akenũka ground, no Kasongo one term. Kĩla kĩngĩ Gachagua mekamwende, wĩsaimbwa nowe ũkũneena kĩla saa. Kĩla kĩngĩ Kalonzo na Matiang'i manewe mwanya wa mbee nĩ Kyalo wa Maseki ngalĩko sya Matinyani Kitui West. Na mimi John Nzuki kutoka Eastleigh, Madina Mall, kama si Kalonzo, 2027, wacha Ruto aendelee two term. Ũsu e vaya Eastleigh, Madina Mall. I know that mall. Ehe, asante sana. Eastleigh wĩna mashabiki aingĩ mũno. Erastus Kalonzo tosha, ndanandavya ta wata, watũma ũtũmani vaa kwa 23915, ndavasya ĩsyĩtwa yaku na umĩte va, nũndũ vaa ndithaa nene masyĩtwa. Mũtongoi, mimi Mũtaita Mũtinda kuma Nzangathi. Nzangathi Kitui Rural. Mbona Gachagua easya nĩwe 2027 president. Kalonzo nũkũũngama 2027 kana nĩ Gachagua? Kwoou Manzo ambathũkanĩsye. Ambathũkanĩsye. Ĩndĩ Ruto nĩ one term. Kalonzo tosha, Akamba mose kura nĩ Erastus Mbithi kuma Kanyungu. Kanyungu Kibwezi. Pera vau? Kanyungu. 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 Ũũ nũndũ ũyũ nĩ kwa Mũtusi. Nĩ Kanyungu. Kibwezi. Etawa ata kwa mwana ũsu? Twĩsye. Mũtongoi TV. Mũtongoi vaa twĩnzomea ũtũmani waku Facebook, eka tũnenge angĩ mwanya. Aya Erastus, ĩkũmbĩ ya siasa nĩtũnengae updates sya vyama vyote vya kĩũteti, na nĩtũkwatasya maũndũ ũndũ mailye. Ngethesie aheshimiwa asu na ũyĩsa ũtũkũlĩlya mũtaalamu wa maũndũ ma siasa aayĩva. FM nũkũka mĩtũkĩ. FM nũna, tũnaneenie kyumwa kĩvĩtu ambĩa ve vandũ ekwatĩe vanini, seneta nĩwĩsĩ kĩla FM ethaa akwatĩĩe. Kũu FM tũya, ve mũndũ ũnesie ũngũlya, nakomanie na mũndũ vaa Machakos University, angũlya ĩndĩ walũngilye FM ĩkũmbĩnĩ. Namwĩa FM yo kw'o no kwĩsa ũka. Kwoou mũkethe na shaka. Mĩtũkĩ nĩmũũmwona. Erastus, hope you are okay. To my opinion, Ruto is doing well than what Uhuru did in 10 years. Let us not hate him for nothing. Mwendo ĩngata sya South B. Na ĩndĩ maũtũmani atano nĩ kenda nose simũ. Jeff Ndesa. Ĩĩ, anena naĩ. Erastus watinda atatavya Manzo awetae ũla ũw'o nthĩ ĩno yanangawa nĩ Uhuru. Yanangwa nĩ Uhuru wa Kenyatta. Kũkopa mũno na ayĩka maendeeo kidogo. Yu tathooaa mũtu 20, 240 wa 2 kg, now mũtu nĩ 146 wa jogoo 2 kg. Yu matwĩa Ruto nĩ mũthũku ata? Kwa masyĩtwa nĩtwa Duncan kuma Utawala, atavye Uhuru nĩtũmũnengete ndaĩa, na ndakatate kwananga United Opposition, please. Ũsu ona Uhuru nĩwe kwananga United Opposition. Aya. Nĩ Lang'ata, kura bado syĩnambĩĩa ũnenganwe na ndyĩsĩ thĩna wĩva, tebu kwatĩĩa. Aha. Ũsu yasya Lang'ata mainesa ambĩĩa. Aĩle tũthi kwa headquarter ya ya constituency ya Lang'ata. Constituency. Kwa headquarter ya Kwa headquarter. Lakini nĩkwatĩe challenge. Ĩndwa vaa Wilson Airport. Nĩkwatĩe challenge kya maybe fare no takyo kĩmwe kĩũtuma andũ matathi. Nũndũ etha nĩ headquarter ya sub county ya constituency, twasiita Makueni constituency yonthe nĩ vandũ vamwe, ti w'o? Wote. Wĩ wote. Lakini mesa ũtwaa mashinani. No mesa ũtwaa. Mũtongoi TV nĩendaa kũkũlya kĩthũku ũsomee Kalũyũ ũkũlyo. Namũkũlya nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Yu wĩva ũkũlyo ũsu? Nĩwĩsĩ maũtũmani vaa nĩ maingĩ, yu keka weka kũandĩka yu. Ũtũmani ũsu nĩthaa nasoma, yu wĩva ũkũlyo ũsu mwa tafadhali. Maũtũmani vaa yu. Hai Mũtongoi TV kũu Yatta kwa Vonza, tũmũkwatye nesa, Manzo e vau twĩw'aa nesa, Akamba tũkwatane nesa, mbaĩ ila ingĩ ĩtũkĩe. I'm Robert Munyasya, asante. Aya, maũtũmani elĩ, please Manzo. Wacha Kalonzo akuwe deputy wa Ruto. Kwa Rigathi anataka kuwa president. Pia Matiang'i anataka kuwa president. Rigathi ako na 4.6 million voters na pesa mingi. Matiang'i ako na Uhuru Kenyatta na yeye ni billionaire na mtoto wa watu wetu Kalonzo ako pekee. Ehe. Erastus Manzo. Ndekũsũngĩa kwa mũkũlya opposition united yes or no. Ayambĩĩa kũkwĩa mbũi sya Uhuru nĩsyũiwe. Can Manzo answer the question? Cyrus, Nairobi. Jeff, hata Honorable Kalonzo ni corrupt? Anauliza swali. Wacha kuharibu kura za Wakamba. Tuongee lugha moja, tukomboe Kenya, wacha kujitakia makubwa. KM, engalĩko sya Thika. Nũkĩtosa simũ yu, Madam Lois, nĩendaa kwamba kũolanga maũtũmani vaa nũndũ ĩ maingĩ mũno. Okay. Maũtũmani elĩ yu peke yake nose simũ. Kũu ambĩĩa ũkũna simũ, ambĩĩa ũkũna simũ yu. Nũkĩtosa. Opposition tamaa nĩyo mbingĩ, Ruto two term. Tuete MCA wa Mbiuni na MP wa Mwala nĩ Patrick kuma Mbiuni. Mbiuni, MP, MCA wa Mbiuni etawa PK. Okay. Kalũyũ, you are a leader. You can change this country better. Woni wakwa nĩ kana andũ aa mamũie kwĩkala. Mamũie kwĩkala Ruto. Ndinakuelewa. Oh, kanisome. Woni wakwa nĩ kana andũ aa mamũie kwĩkala Ruto, ngũlya Akamba onthe vala ũĩ ũtaanĩsye namo thĩna ũla wĩ na mwananchi, maiwene mene mbesa, kwoou thĩna kwa nĩ Paul Ndunda. Yu Paul Ndunda nĩnesa ona ũtũmani waku, lakini ndinakuelewa. Wa mũthya nĩ Ndolo Kĩthũka kuma vaa Ndora, ũlei mathĩsa kũtilikana twĩsĩ Kalonzo Ruto enũke. Twose simũ Lois. Twose simũ. Maũtũmani aya vaa ndimina, lakini nĩnavika o vandũ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtũma maũtũmani menyu. Inenda twose simũ. Nenda twose simũ haraka haraka. Nĩkenda nĩ ndasemba. Tiw'o? Mbĩtĩe mbesa mwamba ongelela wasya vaa nesa. Tafadhali. Kenda ĩsethĩa nĩtwew'ana. Tũyĩw'ana ve andũ maendee nosya kwĩsĩla page-inĩ yakwa. John Nyaga Mũtumishi, watching all the way from Makima, Embu County. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena Benjamin kuma Makueni, lakini Nairobi. Benjamin, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩkwĩa atĩĩ. Ĩĩ, ndavye mwa. Tavya andũ aa mekwasya Kalonzo kana maitonya kana vai mũndũ ũngĩ Ũkamba tũtonya ũnenge kĩvĩla mwako. No ĩvinda Kalonzo. Yĩĩ eka Kalonzo. Nũndũ ona tũkainda twĩneena, waisye andũ ala me silikalĩnĩ. Ĩĩ. Vai ũndũ mekĩte ona ũmwe. Ona ũkathi, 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 ta Ũkamba, kũi malelũ ĩmanangĩkie. Example, ngaũnenge example, vaa Ilovi, valavala wa kuma Jogoo Road mpaka ũũ wa Jogoo Road, usye maima na andũ aa maĩũthũkũma. Kwoou ĩa mũndũ ũsu ũkũlea ũvoo wa Kalonzo, ithyĩ Akamba, ona ngitĩ ĩkatw'ĩka mwanga nĩyo yitũ. 2027 tũmũtwaĩte State House, maleete na metĩkĩlĩte. Okay. Ngai atũnengete vinya, Kalonzo nowe. Thank you. Asante. Umĩte Makueni va? Nĩwasemba. Nenge simũ ya kelĩ. Simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Simũ ya pili. Netete simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndeũneena. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na James Waitai. James, umĩte va we? Kuma Masakũ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ, no yongela wasya kidogo. Ĩĩ, no nĩw'a yu Erastus. Nĩkwĩw'ĩte good, ũka yu. Nĩ James Waitaya. Ĩĩ. Numĩte Masakũ. Aha. Mĩw'anĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na yu nĩenda ũkũlya atongoi asu ĩ. Makũlye. Ĩĩ, kau no mokwasya twaendee na ĩvinda ya Uhuru. Mũtu waĩ nini, waĩ nthĩ. Nĩmakũlya ĩ. Kana mo maendaa ndukanĩ. Ndukanĩ, mũtu, ĩĩ. Ũ mũtu wĩ nthĩ, ũ masi wĩ nthĩ, ũ masi lingi ũla wĩ nthĩ ũtasĩ 140. Twĩya mũtu mũthei, nĩtwenda mauta ĩ, nĩtwenda sukali. Yu mauta me ma lita mena silingi 360. Sukali wĩ kũkũ 340. Ĩĩ. Ĩndĩ makũlya mekwasya tende na Ruto ĩ. Ko meke Kenya yĩ vamwe asu meũsapoti Ruto. Tikatw'ĩka nũu, ũkwa Erastus, maisha momie vamavikie. Ĩĩ. Na andũ angĩ ngwĩw'a maivũa Kalonzo vau. Kĩla taĩle kwĩka taĩle ũkwatana ithyĩ Akamba, tũsapoti o mwana witũ. Yes. Tũla tyo Kalonzo. Ĩĩ. Tĩtw'ĩke, kana no kũmũkũnĩa kula, tĩmũkũnĩe tĩmanye akavalũkĩla o kũla wĩvalũkĩla. Ĩĩ. Tĩkwatanĩte. Ĩĩ. Ngewa ya kũkita Kalonzo, kwasya Kalonzo, ĩsu tĩekana, tũkwatane ta twĩ mbaĩ. Tũkwatane. Ya, tĩsonje nini, Kalonzo avalũka no sawa, avĩta no sawa. Ĩĩ. Ĩĩ, na yu, asu angĩ nini, ngewa ya nini, ya Matiang'i na Uhuru. Ũkw'a ĩvinda ya Uhuru, maisha manaĩ, at least, manaĩ, at least. Kũnetha na circulation ya mbesa vaa nthĩ. Ĩĩ. Lakini yu vai mũndũ ũnokĩa cash in hand na mbesa siana. Tĩya mpaka tĩkaya Fuliza. Okay. Maisha ĩmomie mwa Erastus. Thank you nũndũ wa mawoni maku na ĩkũlyo. Asante. Kethanya mĩw'anĩ. Mĩw'anĩ no vaa, ya mita mbũthũ kuma vaa. Haya, number 3, simu namba 3 nĩ yaũ? Wĩna simu itano. Simu syũkĩte nesa ũmũnthĩ. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi FM, hello. Ĩĩ, karibu sana Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Asanti, ũneenete na Kĩmalũ kuma Kathivo. Kathivo nĩ ĩla ya Kitui West. Ĩĩ, nĩ ya Kitui West. Karibu sana. Asanti, yu ĩ. Ngũlĩlye Manzo ĩ. Nũkũkwĩw'a mũkũlye. Ĩĩ, Manzo, yu kamu Kalonzo, ve ĩvinda Kalonzo weetie kĩvĩla kya ũsumbĩ. 207. Ĩĩ, 207. Na ithyĩ Akamba tweyumya na ngoo ĩmwe twathi twamũnenge kĩvĩla kya ũsumbĩ. Vyũ. Na ndaasyoka kũu ground akoka ũtwĩa inyie navalũkile vano, kana akoka ũtwĩa ithyĩ twekie no twasyoka, asyoka kũu ground tũkew'anene na Mũkamba amwĩa navalũkile vana. Ĩĩ. Kenda ĩla ĩngĩ akua kwĩkya kĩvĩla ĩse kwĩthĩa twamũsavotie. Laundi oongama ĩngĩ tũsyoke tũmũsavoti o ĩngĩ oou, nake ũkasyoke akaa ĩngĩ. Ĩkũlyo ya kelĩ. Yes. Mo mena mĩvango myaũ nũndũ kĩndũ kya mbee, Kalonzo kũu ground. Twaĩle kwĩthĩa tũkĩw'a maendeeo sukumĩĩsya mwene nthĩ, ĩse kwĩthĩa nĩwakwata kĩvandĩ na kula nũndũ maovisi ma IEBC me maasa na mwene nthĩ. Ĩĩ. Aa makwosethya ivandĩ na kula. Maĩle kwĩthĩa matheete kũũ nzĩ ĩse kwĩthĩa Kalonzo na andũ kũũ ground ĩse kwĩthĩa tũkuwa makina kalwathi wa Kalonzo. Good. Ya katatũ. Ĩĩ, ũmina. Kalonzo natũngĩanĩa Akamba, serikali ĩla ĩkethĩa vo, na ĩthĩa ndakethĩa ku serikalini, Akamba makethĩa nthĩnĩ wa serikali, ĩndĩ ti kwĩkala nza wa serikali. Ĩĩ. Asante, nyenye nesa. Thank you. Aya, good. Ũsumĩte ngalĩko sya Kathivo, Kitui West. Tũkĩte nesa, maũndũ me sawa, nĩenda simũ ĩngĩ ilĩ. Simũ ya kana nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Tũkĩte nesa, maũndũ me sawa, nĩenda simũ ĩngĩ ilĩ. Ũsu ekũna naĩ. Wĩkũna simũ ũsakũaa maũndũ elĩ. Tũkwĩw'e kana ũtwĩw'e wĩyĩthukĩĩsye TV-nĩ kana radionĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ũsu ndiũmwĩw'a. Nũkũneena. Hello. Nĩneena nao. Ai, mwesu ĩta wĩtoomwa. Ati aisisye ĩkũmbĩ na ethĩa ako nũkomie, ethĩa ako kakũne simũ. Amũka tũkĩte ũmina, tũminĩe. Tũminaa ĩmwe vai ĩthaa ũkoma. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, atinda ata mwa? Nesa mũno Jackson, Kĩambu mwatinda ata? Kĩambu twatinda nesa no kavula kaingĩ. Mbua nĩ wathimo na Masakũ twĩ sawa, mbua ĩtũmyonie. Ithyĩ twathimwa, ĩtwathimiwa mbua kũũmwa. Aya, twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ yu ũka. Nĩnakethya atongoi asu me vu onthe. Na ningĩ ngethi syĩ special syĩ mwendee manzo. Ĩĩ. Na kĩla ndonya ũweta ũlũmu wa ngwatanĩo, ngwatanĩo ya ũlei, nĩngwona ve na ũlũmu mũseo vyũ, nũndũ yĩla Kalonzo ũkwĩneeny'a na kũkemea Ruto, nĩtũkwĩw'a mũyo, nĩtũũmanya kana yu ila nzeki tũneew'aa atĩ makomanaa nĩmaneenaa syĩndũ syoo kando. Nĩtũũmanya nesa ki kana yu vayĩ mwanya wa Kalonzo ũtũmĩka naĩ. Yes. Yu twenda mongamĩte ũu mongamĩte, na ũla ũndũ makwĩkũna kĩthũi, makwasya nĩ lazima president ũũ wĩvo eke o one term. Nĩtũũmanya yu kana mũsimamo wa mũseo. Kya kelĩ, Bwana Kĩthũku, eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe. Andũ ala maneeneaa ngewa ya mũtu kana wavalũkie, eka ngũtavye, mũtu wĩ kĩvathũkany'o mũno Kĩthũku. Mũtu ũla ũtonya kũua oyu ngima, ũketwa ngima, waya ngima ũkethĩa ĩĩ nĩ ngima ya mũtu. Mũtu ũsu oyu twĩ ũyavalũka, wĩ o kũu 250. Yu sisya nini premium, raw premium, wĩ 200 na. Plus, yes. Mũtu ũũ ũneenewa wa silingi 100, Bwana Kĩthũku. Wĩthĩawa wĩ na malili, wĩthĩawa wĩ na ndii, o na ĩ ngima wamĩa, o na kavaa ũthyũkĩtye ũtutu wa mbemba syaku kuma o nyũmba ũye ngima nzeo. Ũũ ũngĩ wa 100 wĩthĩawa ovyo. Okay. Kũu maisha me ĩũlũ. Ala moneenea makwasya, serikali ũla wĩvo ũsyoke mwa, ĩtũthimĩte. Bwana Kĩthũku, ĩtũthimĩte. Kwanza twilitĩtwe tũkew'a twĩkũlya, ĩ 2027 ĩkavike ndĩ, tũkũne kula tũmene, mamanye twanoie kũũ nthĩ. Yu kũu nĩ kyakwa nĩ kwa encourage Akamba onthe tũkwatane. Na tũikwata Kalonzo kw'oko. Ekai ũtindaa mwĩkũlya Kalonzo ekie ata, ekie ata. Ndamba kumya mbesa syake mũvuko oke ũmũtethya. No ekalĩlaa kĩvĩla kyu kĩnene nĩ kana akomane ta mbua mwa. Ĩĩ. Ithyĩ ina kĩwĩoo kĩseo. Thank you, thank you, Jackson. Kethania Kĩambu. Aya, ya mũthya. Simũ ya mũthya nĩ yaũ? Asante sana ala mũtaũlea ũkũna simũ ĩkũmbĩnĩ. Ta Jackson, ndatĩaa we. We last year, ĩ. Mawĩa wa Tito nekũlalya wendie kũ? Ĩ, kũu kono kũseo ĩkuie. Ngĩ nĩ mwĩaseo. Kũu ti aseo tĩkaa kwa ũviwa yu ĩ. Ĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ. No nĩkũlye Kalũyũ ena nĩ mũtai mũseo, akeka wĩyũnga na opposition vala yĩ akamĩtaa. Kalũyũ yu. Kĩla kyakwa kya ũkũlya, na nĩ nokyo ngwendaa ũkũlya ĩ. Andũ aa maitwĩkalĩtye mũno, na ndiona kũtwĩkalya kũũ kũkesa uma kũaanĩka. Ĩĩ. Nũndũ nĩenda ũkũlya Maanzo ĩ. Yu vaaya matweteelye makasya makasakũa o mũndũ ũmwe ĩ. Ĩĩ. Kwa vaati nzeo kana nthũku, Makai Kalonzo akalea kwĩntha newe black bearer ĩ. Vakasakũwa ũngĩ Gachagua kana o mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ithyĩ Akamba matũvia va kwa na nzũngĩe yĩu, nũndũ nĩmatweteelye metwĩa nĩ ngania nĩ Gachagua kana ĩ Kalonzo kana no ũla ũngĩ. O ũndũ ala angĩ mbaĩ ila ingĩ syeteelete kwoo woo alee ũsakũwa, ekwĩwa ĩ Kalonzo mo makemba mailye ata now'o meũkũlany'a. Kalonzo nũkũsũngĩa. Kwoou ngalĩko ĩla yitũ Kalonzo akalea ĩmba newe ũsakũĩtwe na andũ aya maendete ĩmwe tĩasya me ngwatanĩo. Ũvathi ata? Yitũ yĩthi ata? Ĩĩ. Thank you, mawĩa wa Tito. Lois, wĩna simũ ĩngĩ kana tũminie vau? Mwengi Ngunia easya Kenya no opposition, aki ũsu atũmĩte kwĩsĩla page-inĩ yakwa ya Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mwĩsũkũe wa Mbakũli. Wĩtawa au? Nĩ mwĩlole nĩ vaa Kalũlĩ, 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 nĩ wa kwĩthĩ. Onesmus Kinyili, Erastus. Ngelesya atongoi asu mũno, sana sana my senator. Daniel Kitonga Manzo nĩ vata nake, ona tũmũsakũaa, ona atatũnengete mbesa. Pamoja mpaka mwisho, na ũla mũteti mwĩsũkũe wa Nduti, ova Kĩlĩlĩ, Mũlenyu, Royal. Asante. Aya, ve mũndũ ũkũmbĩa Anthony, etawa Anthony wa mũkawa wĩtawa Comrade Cave. Salimia Manzo na o wasee wengine watching. Na ĩndĩ ve mũnaa wĩ vano, Erastus, ngethesya atongoi asu, na wĩtavya Manzo mesũvĩane mũno na Matiang'i ena Maraga. Nĩ Boni. Boni nati wĩthaa ngalĩko sya Total kũya Mũtitũnĩ, kauntinĩ ya Masaku. Nĩwaumie kana wĩ o kw'o? Asante sana. Na ĩndĩ twĩvika vau, maũtũmanie maingĩ ndimina. Etha ndinasoma waku, kwa ndaĩa ndekee. Twĩthĩane wa kyumwa ũngĩ. Na mũno mũno, siri ya ũtũma ũtũmani tũmaa tene. Tũmaa tene na wĩtũma mbingĩ. Kenda watũma mbingĩ, ndivĩtie ũmwe. Ti sawa sawa? Aya, nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani menyu na simũ syenyu. Naona masaa mathi, nũndũ twĩ midnight. Twĩ past midnight, eh? Lakini nũndũ twambie twĩ waselea kidogo, no nginya tũkaminũkĩlĩlya atongoi. Asi tũmwene nthĩ. Mwewe mawoni kĩvathũkanĩo, makũlyo mayakũlya, seneta wakũlya makũlyo kauta, ndomia kũlya Kalonzo aleo nĩ wa flag bearer kũkathi ata, mwĩsũvĩane na Matiang'i na Maraga. So, na ĩndĩ kidogo, nĩngũka kwaku. Eka twambĩĩe na Doctor Jeff. Nĩ kenda kaishu ke vandũ ka kwĩsĩlya nĩ kasew'a, nĩ kenda wĩw'ĩke nesa. Jeff, asi ti mwene nthĩ tyo weew'a? Nĩneew'a mwene nthĩ na Gachagua, twĩambĩlĩlye na Gachagua asya syĩndũ sya mũtandao. No ndũtonya ũtw'ĩka mũsumbĩ nĩ kwĩsa kwĩthĩa andũ mekwĩa mũtandao kũilyĩ o kana kũilyĩ o. No mpaka wĩsũvĩanĩe na no ũmbany'e andũ ma mũtandao maketana kana kũkethĩwa kũilyĩ ũndũ this and that. Syĩndũ isu twĩkũnĩte ndithĩtwe siasanĩ for a very long time. Kwoou, ethĩa nĩ kũmobilize, andũ mamobilize mathi katika ground. Nyie nĩthĩaa nĩ honest na ndithĩaa nĩimena mũndũ. Ningĩ mũngĩ tũ ndiaisye Manzo nĩ wa Wiper, nĩ wa UCP na twĩ ndũũ ta andũ. So, nĩw'o kwaĩlĩte kwĩthĩa kwendee, lakini nenda andũ mamanye vala nũngamĩle as a person. Nyie kwanza, nũndũ nĩtawa Doctor Jeff Kalũyũ, ũmau wakwa etawa Nyaga, aumĩte Kirinyaga. Na nĩnĩsĩ no numba, ĩla nĩnendie Kirinyaga na namata vyũ, maneetĩkĩla mũno ũvoo wakwa. Na ti o mpaka nyie, all the opposition maĩlĩte kwĩthĩa meyũmbanĩtye kwasya, etha ti inyie, tũ support mũndũ ũla ũngĩ. Na that is what I pledge to do. Okay. Lakini also, Wambua, again, nĩkenda andũ melewe. Nĩkalaa Kenya, nĩthũkũmaa internationally, nĩthũkũmaa vaasanga mbee wa Ilovi, stories ya New York. Yu naĩ o privileged kũthi New York na nasomea nthĩ sya nza. So, ũmanyae nĩ wa vaa Kenya, ndũkaathi na ngewa isu. Nevertheless, nĩtũ appreciate, nĩna appreciate those comments. Nũndũ mũndũ mũĩ nĩwĩthukĩĩsyaa ũndũ o andũ makwasya. Sure. Na then nĩtweew'a na, you know, Thank you. We'll take the note. Wambua. Nĩwĩsĩ syĩndũ sya ndovu nĩ mbingĩ. Na yu imwe nĩw'a sya ngũna, syoka kũnĩ direct. Kana mbũkasya ve wakũlya kana nĩkũlw'e nĩ vũya. Ũvũya mũtula. Mũtula kĩ. Na yu vaingwa mũthenya ũmwe nyie naaĩsa ũvũa mũtula. Na angĩ masya nũkũwenda ũngavana. Na angĩ mandĩka masya nĩenda ũngavana. Vaingwa mũthenya ũmwe naye mũndũ ve ũngavana kwenda angĩ masya ti wati, mheshimiwa masya vati ngũsĩ. But I can tell you, nĩ syĩndũ imwe ti kũvũa mũndũ. Nĩ syĩndũ imwe ila syeekĩka ta atongoi, to expect mũtongoi ũla timamu. Syĩndũ syeekĩka aĩle kwosa correction. Kwanza ta Manzo vaa nĩ mũseo mũno, Manzo ake katũma kosa twini kana kaĩndũ kena correction kana deficit Manzo akosa positively. So, saa ingĩ kũvũa nĩkw'o ndekũelewa, nĩ kũvũa, nĩ kũvũa, wasya nĩ ngũvũa mũtula, I don't understand. Nĩkwĩthwa ve syĩndũ syĩkaa, ũka correct. kana ũkaumya opinion yaku, na kana akeka makosa ta mũtongoi, for example, na ĩndĩ ũi rectify. Yu, it cannot be, ethĩwa wĩna uwezo wa kũya lisavu, ndũkatethye mũndũ lisavu, nĩkwĩthĩwa watethya, na weka kĩndũ kĩvwaa ta kĩkuhusu silikalĩ, kana wanengana opinion ya kĩndũ kĩvwaa silikalĩ, ũtw'ĩka nũvũa atongoi ala me kĩvĩlanĩ ĩvinda yuyu. Kwoou ndũvũa atongoi ala me kĩvĩlanĩ? No, kwa ingo mũndũ mũtongoi ngũvũa. Nĩ kũvũa nĩ kyaũ? Nĩwĩsĩ kũvũa is a very bad term, ĩtũmĩkaa na andũ. Mũndũ ũla ũtakwenda ta kweli. Mũndũ ũtakwenda ta kweli, aza kũkwata mũvũa. Yes, ũkwata mũvũa. Ala mũndũ ekwenda ta kweli, aza tona mũvũa. Mbona maũndũ tũtinda tũmũwetete na nda, pe mũthenya ũyũ wa nũkwĩka, nũkwasya nũkũvũa nĩ mũndũ. Okay. Nĩkwati nĩwamina. But ve kĩndũ kĩmwe kyawetwa vu kyawetwa mwakũlya Manzo na aheshimiwa ala angĩ melĩ ũthi katika ka lelũ wa Emali kũthi ũkea ũthi ngoni. Makũlwa kana makathi. Yes. Mekũlwa kana makathi. One, kĩndũ kyu nyie nĩkyonie, lakini kĩna full of controversy. One, yu nĩwona kavingwa nĩ Mwengi Mutuse nĩwoka commission ena Ichung'wah na Caleb Mule, nĩmo makathi ũvingwa lelũ. But yu kĩtumi kĩtonya ũtuma Mwengi Mutuse na Kimani Ichung'wah na Caleb mathitwĩka nĩmo ũthi vingwa lelũ wa, kũcommission lelũ wa kuma Emali kũthi ũkea. One, vau ve ndĩsĩ Manzo no mũthũkũma kĩ politics, but ideally, we, na as a governance issue, kĩndũ kyu kyaĩle launchwa nĩ Mwengi Mutuse na Kimani Ichung'wah na whatever. Ona maingwa mandate. We expected kĩndũ kyu kyaĩle nĩ ũlaunchiwa, one, either nĩ president kana minister wa kyaũ, the minister wa roads, ũla whatever. Na minister ũsu ayũka, aĩle kwĩta viongozi ala mekũhusika, regardless of the political parties affiliations, ta Mheshimiwa Manzo, na ala angĩ mekũsika kuma Makueni, nĩ kana andũ asu wĩsĩthye nĩ mathi mona ilaunchiwa. That issue is of interest kwa kĩla mũndũ w'onthe wa Makueni. Yes. Na ĩndĩ wĩneena nĩ ndivingũa that poster. Ĩpositwe nĩ Mheshimiwa Mwengi Mutuse. Na ĩve ndeto vaa waandĩkĩte. Atongoi ala maketha vau nĩmo maweta nĩ Kimani Ichung'wah, ena Honorable George Kariuki, ũũ nĩ chair wa Roads and Transport, ena Honorable Hillary Kosgei, ena Honorable Caleb Mule, ũsu nĩ mũyumbe wa vaa Machakos Town, nĩmo me nthĩnĩ wa post ĩsu. Na yu Mutuse akaandĩka, "Hayawi hayawi, mwishowe huwa, mark the date, another historic milestone, site handover to contractor for the tarmacking of Emali Ukia Road, Tuesday, 7th October 2025, time 8 a.m. to 11 a.m., Emali Town, Wote Stage." Na ĩndĩ vaa andĩkĩte, "Wakibweka, tunafanya maendeleo." Lakini kũkala ngũnamba kũlya vau nĩvo ngũminĩa. And with all due respect, let me tell you, nyie ndi vata na political affiliations when it comes to issues to do with development. Yes. And I guess also, Mheshimiwa Manzo is not part of that kind of a thing. Yu ethĩwa kĩndũ kĩĩ ta kĩĩ kya that lelũ ũsu wĩthĩte interest mbingĩ, no ũtraversite sub counties itatũ. Makueni. Kibwezi West, yes, Makueni, na Kaiti. Kaiti, na Kaiti. Isu itatũ. Nĩ area of interest. Yu kĩĩ nĩ kĩla kĩmena kya andũ ma siasa kĩteũthi. Ona ũkĩsya isu no kwene ve vandũ ve wrong with it. Yu president ũkĩte kũu next week but one. Ũko launch kyaũ, loko Makueni. Eve ethĩa Mutuse ambie launch ũlelũ. Ethĩa launch iwe nĩ ivĩsĩ. Eve ethĩa launch nĩ Mutuse na Ichung'wah. We president loko kũu. Aendete Kitui, ako matukũ 19. Matukũ 19. Yes, yes, matukũ 19. President akoko launch kyaũ. Why is it kĩndũ kyu kĩna disconnect? Okay. Ũndũ kĩkũnĩtwe. So these are the things that we are talking about. Na nyie ngũndonya kũlya atĩ, and this is what I say. Atongoi aa maitũ tũmanenge ndaĩa, but unity of purpose is important. Na unity of, ona waisye kĩndũ kyu, vaingwa other players ma UDA ma Makueni, kana Mokamba, ala mekwapia that thing. Yeah. Ala mavĩku nĩ ma maendeleo chap chap. Yu, maendeleo chap chap na lelũ wa Emali kũthi Ukia nĩ vana va. Yu ndĩsĩ. Makekĩa langi sya maendeleo chap chap. Na ũyũ wa langi sya maendeleo chap chap. We have a lot of disconnect. Haya, thank you. Haya, Senator, wĩ sawa? Eka nasye, akũlye makũlyo kauta. Nambĩĩsye na kĩĩ kya launch ya lelũ nasye kana ĩkũlyo ninyie nĩnakũlĩtye mbunge ya Ukia Emali. Na nambĩanĩisye na Ukia Emali tene, na ĩla naĩ mũyumbe, ĩla natw'ĩkie mũyumbe wa Makueni, nĩtwathũkũmie na Mũsimbe wa Kibwezi West na MP wa Kaiti, Kimilu. Na nĩw'o ya mbee weekiwe, yani wasolwa, ndwatwĩe wĩ mũsole. Andũ ma Makueni moona iao syathimwa na mĩsyĩ meewasonga njei na ngeiti, matavw'a ũndũ mekwĩka. Na natia weekwa, wasolwa na weekwa valuation na weekwa qualification. Na natw'ĩka yu senator. Nĩnasyokie naatĩĩsye ĩkũlyo. Na minista wa malelũ nũnookie mbunge, Chirchir. Chirchir. Ena Terry Mbaika, ũla nĩ PS. Pau nake umĩte Kaiti. Kwoou nye version ĩla nĩsĩ, nĩ kana lelũ waĩlĩte ũlonjiwa kuma Ũkĩa. Na ũkambĩĩw'a kĩlomita, ũnaaloketiwe mbesa sya kĩlomita 20. Na kũlingana na ministry ya malelũ, nũndũ ĩnasũngĩiwe mbunge, wambĩĩw'a Ũkĩa. Na wambĩĩw'a Ũkĩa ũyĩkĩwa kĩlomita 20 mbee wamba ũvĩtũka Kalamba vandũ, na mwako ũngĩ nĩw'o waĩlĩte kwĩkĩwa ũkoka kũtheleela Emali. Yu kwoou, o ũndũ Kĩndero wakũlya, kyo kĩĩ Mũtuse ũkwete no ila sinema syoo. Na nĩ ũtavya wa kelĩ. Yu vau mekwasya malonjĩte Ruto e deputy president nĩwalonjĩie. Yu lelũ ũlonjĩtwe kaingĩ mũno na vaisi mũthenya wa ĩkyo. Kwoou ithyĩ tũikwenda lonji. Tĩenda lelũ wambĩĩe. Na site hand ndĩkwa nĩ Mũtuse. Site hand yaĩlĩte kwĩkwa nĩ Chirchir. Na ma PS make vala ve Terry Mbaika. Na nĩ ũtavya nye nũndũ namina ũsũngĩa, namina ũkũlya makũlyo, navinyĩĩo waziri mũno. Anambĩa tafadhali, seneta wa Makueni, mbatĩe ovisinĩ kwakwa ngakwony'e vulani nesa. Na ĩla tũnaendie ovisinĩ, Terry anaĩ vo. Na minista ambony'a ũndũ kĩndũ kĩilye, nũndũ budget yĩkĩtwe, nũndũ wĩkĩĩte vitii akwate mbesa isu. Na ambĩa ĩkũlyo, kĩla wĩkũlĩte tũilea kwĩka. Na Chirchir ndavũaa ngũĩ. Okay. Na nĩwe serikali mũno kwĩ Mũtuse. Nĩwĩsĩ andũ aa ma chavu chavu mendaa nene meũnda kwĩũnda. Yu kwondũ wou, nĩenda kũlya mũndũ ũla ngũlĩtye kana ngeetha vo kana nĩmwĩe kana wa kelĩ, Senate yĩĩnthwa yĩkalĩte Busia. Na nĩkw'o kwĩnthwa kyumwa kyu, ĩla ĩtawa Senate mashinani, na twĩka public participation ya mindo. O, na vamwe na kwĩ Busia, nĩ mũthokya Independence Day ya Uganda, nĩ President Museveni mwene. Maseneta elĩ na ma MP ana. Na kĩu nĩwĩkaa kĩla mwaka, kwoou nĩ mũthokya Independence Day yoo, nĩ matukũ 9, na matukũ 8 makenthwa na National Prayer Day. Kwoou nĩnthwa ngalĩko isu sya Uganda na Busia, kyumwa kĩĩ kyũkĩte Ngai atũvikye kw'o. Na yu kĩla ndonya, kwoou wa kelĩ ndiĩnza vo, lakini ngũtavya onentha makathi vo, asu maendete siasa. Nĩkũlya andũ me malĩ mavika mamanenge one term. Nũndũ mokĩte ngũĩ, na vai contractor makenthwa nake, maendete siasa, lelũ ũkambĩĩw'a Ũkĩa. Nĩnaĩ na waziri, ate waziri akenthwa atesĩ kĩla ũkwĩka. Sawa. Na o kyama Kĩndero wakũlya. Yo ala president ũkoka mbaĩ. Ethwa Mũtuse nũkũnie wĩa wa president, yu president akenthwa ũkĩte ũkũna wĩa mwaũ. Yu aya nĩasyoka nakũlw'a ve mũndũ wawetwa vo wa debt, asya Uhuru nĩwakovete mũno. Nenda ũmatavya ĩvinda ya mbee, nĩmanoonie Auditor General's report mwaka wa 2024, silingi 1.3 trillion iwithdrawĩtwe cash kuma treasury. Kĩndũ kĩtaaĩkĩka kuma Kenya yonza. Na 1.3 trillion nĩ mbeanu kũseũvya ũlelũ ũsu ũkĩe malĩ. Na ninaaiw'e nĩ serikali. Kĩĩ kĩngĩ kya mũtu, mama nĩwaelesya nesa. Iveti isu iũaa mũtu. Ndililikana nyie ĩla nĩenda kũua mũtu. Lakini nĩenda kwasya kana naũaa mũtu ĩla naĩ bachelor myaka 30 mĩvĩtu. Nĩenda kwasya kana mbemba sina, andũ, Ngai nĩtũtethetye matukũ asu kwĩnthĩtwe na mbua Kenya yonthe nesa. Kwoou nũndũ wa mbemba Kenya kwĩthwa na supply yĩ ĩũlũ, ti yĩla tũnaumasya mbemba nza, mũtu nĩ, kyu nĩkyo kĩtheetwe. Kwoou mũtu ndũtheetwe nĩ serikali. Serikali ĩndĩ ũndũ yaaĩka, nĩyaamiwe nĩ wĩa, syĩndũ ila imiemete nĩ mbingĩ, ona mũndũ ũngĩ amĩkathĩa sya mana, asu nĩmo mena ũvũngũ, nĩwetaa vala kaĩ. Na ũndũ nĩnĩkalaa vala syĩndũ iseũvĩaw'a, na nĩnĩkalaa mbunge kũla kwetawa auditors report. Serikali ĩĩ ĩendee naĩ mũno, kĩ ngalama ya ene nthĩ, nũndũ bado mauta me ĩũlũ vyũ. Enda mwene nthĩ amanye, maloli ala mananyusaa mauta ivetuloni sya vaa, ala maumĩte Rwanda, Congo, Uganda, matiaa manya Uganda makausũsya, makaingitha Mombasa, makasyoka ĩngĩ, makaikusũĩsya ĩngĩ. Kwoou mayũnywa mauta vaa kwitũ nĩtwaĩtye business nũndũ nĩtweekĩie mauta ĩũlũ mũno. Na mbora mauta me ĩũlũ, ngalama yĩkalaa yĩ ĩũlũ saa syonthe. Okay. O na oyu no manongelilwe o mĩtũkĩ. Kwondũ ũu nenda ũweta kana serikali ĩĩ nĩ mbalũku vyũ. O na mũndũ amĩkathĩĩa mana, but ũndũ, nĩ kĩthomo nĩ kĩthokoanu. SHA nũkwĩw'a yĩ na thĩna. Ũmũnthĩ nĩnaneena na andũ ma Makueni, andũ moo makwamĩte sivitalĩ nũndũ SHA ĩnaumisye tũvesa tũnini. Na no twĩkĩaa harambee na kwĩna SHA. Na wasya kĩsomo kya university kĩna thĩna mwingĩ mũno. Kwoou nĩ wasisya kĩndũ kĩĩ kya housing nũkola mũthei level ĩsu. Ndeke sya Kenya Airways thanthatũ nĩsiũngye na kwĩkwa, na ĩsu nĩtatetwe, tondũ pipeline ĩtetwe, nĩw'o Kenya Airways yathooiwe nĩ ene nthĩ. Na yuyu, ndeke ĩmwe Kalũyũ nĩwĩsĩ kũservice ndeke ĩmwe nĩ 2 billion. Na ndeke ndyamba ũũlũka, nũndũ kompyũta syayo nĩ ũlea yasya nĩ mbĩtũku mileage. Na ndyamba ũũlũkete. Kwoou no imagine, ĩ Kenya Airways ĩla ya privatisiwe, pipeline nĩmateanĩtwe ĩkotini tũũngamye nũndũ ĩtewe na ũkolo vaya mbunge. Kwoou twenda ũngamye ũkolo, na vai mũndũ ũngĩ ũngamye ũkolo, eka Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka asumbĩka. Nĩnaĩw'a andũ meũkĩa vaa na vaa na vaa. No wasya, "Leo nengwa ticket. Itakuwa aje?" Kalonzo wa Musyoka akalea ũnengwa ticket. Tũilea kũũngama. O vala ndũaa, o ũndũ tweekie 2007. Wamina kũũngama kĩvĩla ndwaamana. Wamina kũũngama kĩvĩla nginya mwiso, ũlikasya andũ maku silikalĩnĩ nthĩnĩ. Kwoou nzĩa ya ũlikya Akamba silikalĩnĩ na kũtuma tũvika vandũ ve kavaa nĩ kũũngama kĩvĩla nginya mwiso. Na Mheshimiwa Kalonzo aũngama kĩvĩla nginya mwiso. Ngũtavya aya angĩ maka, ũndũ Kibaki waũngamie nginya mwiso tu o tu. Raila. Nginya yu kĩla kĩngĩ kĩũtewa vaa nĩ wia, na andũ aingĩ mathooete wia. Tũũngama nginya mwiso na nũndũ yu tũka identify presidential candidate tene. Nĩwĩsĩ kĩla kyekĩkie kwa Saitoti. Yu kwoou no mpaka twambe kwĩkala tũvangĩthĩtye nesa nũndũ ithyĩ tĩsĩ kĩ tũkwĩka nginya ndatĩka ya mwiso. Tĩtinda tĩĩwa nemu, nemu, nemu. Tĩi nemu yu. Tũkanemu saa ila sya nominate presidential candidate. Ve mũndũ waku ũkomenda about ODM, wĩmina, nĩkenda tũmine. Nasya kana Raila Odinga alea kũũngama ũsumbĩ, ODM ĩkanyaĩĩka. Na ĩkaasya ivĩla mbingĩ mũno Kenya yonthe, Mombasa ĩyo yonthe, vandũ vonthe venthaa na afuasi ma ODM vakasambaratika. Na ODM saa ii nĩnyaĩĩkanu nũndũ aingĩ, a Joho, a Oparanya, maendete ũnegotiate direct na Ruto. Nao maĩlĩte ĩsĩla vaa kyamanĩ kyoo. Mũno mũno, nĩngwona nũndũ Raila nũneeneeneie. Anasya, ũla waisye two term nũ vaa ODM. Asya 2027 yavika tũkamanya ũndũ twĩka. Kwoou ndikwona ũndũ Raila ũtakaũngama kĩvĩla. Kwondũ wou, ithyĩ twĩthi nginya mwiso, andũ mose kula, na mamina kwosa kula, ĩsyoke ĩkũnwe. Na kwa ndaĩa Mũkamba nĩyeyumĩlya na kenda wĩthĩe, o naitũ nĩtwooneka, syasiw'e ũu kĩ mathangũ. Syĩvo kwa wingĩ. Nenda kwĩkwatĩsya kĩla Mũkamba nesa, na tũyasya kana ngũĩ nĩyaĩlĩte kũthela. Isu ndeto sya mũthya. Ĩĩ, nĩsyo sya mũthya. Ngũĩ nĩyaĩlĩte kũthela, na Mũkamba atĩkasa. Nũndũ nĩkĩ twelekele yu, na nĩnĩwetie nesa. We Mheshimiwa Kalonzo aema ũũngama yu. Ũu nĩw'o ĩvinda yake ya mwiso, na ĩkakua ĩvinda yasa ũndũ Kĩndero na Kalũyũ masya. Ĩkakua ĩvinda yasa mũno kwĩsa kũea Mũkamba ũngĩ avikĩĩe vau. Kwondũ wa ũyu, no mpaka tũyumye ĩmwe pyũ, ya mwiso vyũ. Yu nĩndĩ nduu yĩlĩlĩkĩte nesa. Nĩ kyamene nesa. Yu no mpaka tũathe. Na kwondũ ũu andũ maeke kũkĩa, maeke ũtinda maitewa wia, vomwe na vaetwa, Mũkamba ose kula, tũete ũsumbĩ. Thank you. Vinyanĩ wa Ngai. Ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo, na isu nĩsyo ndeto syake sya mũthya. Nĩ mũvea seneta na nũndũ wa kũka, twakwata mwanya ũngĩ tũikaendeea. Kĩndero, ndeto sya mũthya nĩ kenda tũmine na Jeff. Twatonya kwĩa Akamba oyu, kĩla mũndũ osa kula. Na tũtavya atongoi maitũ, atongoi yu malike lelũnĩ. Ũndũ andũ ala angĩ movie maloli, malika kũu mekĩte advocacy ya registration ya kwosa kula. We need that advocacy, Mheshimiwa Maanzo. Nũndũ twaema kwĩka ũu, we are going to twĩtha na numbers mbingĩ ite register kwosa kula, na mwisho tũkalalamĩka. Wasya witũ na kwĩw'a kwitũ nĩ kula syoswe syĩ mbingĩ. Ilovi mũikajali ũvoo wa Ilovi, Ilovi advocacy nĩendee na kwĩkwa, na andũ aingĩ nĩmekwĩ register. Mũikajali ũvoo wa Mombasa kwĩ register, lakini ũkambea kwitũ twalolika vaa tũmanthe kula milioni 1, nĩkwĩthwa syĩvo, yu tũ register twongele. Twale tũmantha Kĩtui, Makueni na Masakũ. Na kĩla mũndũ ayũmbany'a, na mũio ũsu ũkũna kula 2027. Otherwise, good night. Ti mũvea mũno, Doctor Morris Wambua, mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi. Twakwata mwanya ũngĩ tũikaendee kũmbĩla. Asante, asante. Kũmbĩla yĩlĩ ũu, nĩkwatia at least kwĩna mĩsakwa. Nĩwena kwa kwĩna mĩsakwa. Kwĩ sawa. Asante kabisa. Ndomba ũnange. Yũkĩte wathela, tũkamanya ũndũ tũkusũĩsya. Asante. Karibu tena ĩkũmbĩnĩ. Asante. Doctor Jeff, tũminie. Yeah. Ndeto sya mũthya. Pleasure kwĩthĩa nenyu vamwe na Manzo na Wambua and Nzomo. Na tũiminĩa, no nyie ndonya kwĩneenea, nũndũ nĩ party leader. Ninye party leader va, twĩ nzĩ. Nakwa nĩ party leader. Nzomo. Nzomo. Party leader wa Ĩkũmbĩ. Now, kĩndũ kĩla kĩvo nĩ ngũ insist kana andũ mose kula. Na nyie ta nĩ party leader, nĩ interact ya na party vakuvĩ syonthe, syĩ 90 something. Kwoou nĩnĩsĩ windi ya vala syĩndũ syendete. Windi nĩ Akenya menda mũndũ fresh from outside the system, mũndũ ũte corruption, mũndũ ũte cartels. Na in many cases, nũndũ nĩnĩ transfers ya even internationally, o kũla manaĩ, nĩnĩendaa internationally, na maasya menda someone fresh ma overhaul the system. Kwoou nĩkũlya Akenya mose kula nĩ kenda for the first time, ona kũla kũkwĩkwa one time around Africa, meka mũndũ from outside the system ta Traore na those kind of things. Nĩ willing, nĩnĩyumĩtye ta nthembo in Kenya, na ngoongana na apinzani angĩ matũnenge ndaĩa, nũndũ no mpaka twĩthĩe twĩ vamwe, lakini kwa kwĩsilya kwakwa twaĩlĩte on debate ta apinzani, nĩ kenda Akenya menyuve, ti kwasya, ningĩ masya nĩ apinzani, nyie nina makosa ma kwasya nĩ mũpinzani nĩ nyoka. O ũndũ makwasya me upinzani, lakini twaĩlĩte ũkũno, twaĩlĩte kwĩthĩa twĩ vamwe twete kula. No inya ngwĩsilya mũndũ ũla ũtonya kwete even Mount Kenya together. Ningĩ ndiasya nini, my grandfather etawa Nyaga, kwoou nye ni mtoto wa Mau Mau. Makineenea mtoto wa Mau Mau, mimi ni mtoto wa Mau Mau. Kiukweli, ti syĩndũ sya propaganda. Thank you. Nĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou nĩ mũvea na nĩnakethie kanisa ĩla nĩngũvoyaa vano. Nĩmatavisye ngũmakethya, Kamene, Pastor Mary, Mutunga, Alice, all those people. Twĩthĩe twĩ vamwe mũmanzi o kula kuo na makanisa mo kula. Nĩ mũvea na Ngai amwathime kĩla kĩndũ. Doctor Jeff Kalulu, mũtongoi wa kyama kya Unified Change Party, na o ĩngĩ atangathĩte kwĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Jeff, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea ĩkũmbĩnĩ, twekea koma. Ĩkũmbĩnĩ twekea full stop, twekea koma. Na ĩndĩ atongoi, ti mũvea mũno nũndũ wa kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa. Naku mũsyaĩĩsya, twĩũlwa nue nũndũ wa ũtambany'a naitũ kumĩla twambĩĩe nginya vau twavika mũthya masaanĩ asu ma saa 6:23. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na mũvea wĩ mwanya kwa ala angĩ, timu yonthe ya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩkwĩaa kana timu ya ĩkũmbĩ ũndũ wonaa yĩsamya mũyo, yĩnthaa yĩ timu nene. Mũkũni wa visa ũmũnthĩ etawa Sam Mbengei, na ĩndĩ director wa radio na kana director wa TV nĩ Lois Muthama. Director wa radio ũmũnthĩ ethaa e Joseph Kĩtheka Ndongoi, mwene mavĩvye, na nowe waĩkĩĩthya kana mũtandaonĩ wa YouTube na Facebook nĩwatwona nesa. Nĩwe waĩkĩĩthya live stream yĩ sawasawa nginya mũthya. Na ĩndĩ ũla ũngĩ nake waĩlye ĩkũmbĩ ya siasa etawa Joshua Kitwa, ũsu nake aĩkĩĩthya graphics syĩ sawa, akwandĩkĩa ũndũ wona andĩkĩte topic, akwĩkĩa SMS, maũndũ maingĩ vau. Na ĩndĩ wa mũthya etawa Benjamin Mwaka, livota witũ na mwandĩki wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ũsu akwĩkĩĩa bites kana mawasya ma atongoi ũndũ maneenie ĩũlũ wa topic kana ũneenany'a witũ ta ũũ wa ũmũnthĩ. Ĩsu nĩyo timu yonthe ya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩthĩane wakyumwa ũkĩte twekĩwa yĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ kwa oyu. Tiwa nesa.